Yaerdawq khawq-eu aryamq, nawr maqyaer maryaef-aer daefle-euq maqngeur-a. Heu garkawv-anr tafler-awr nae jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir tiqkawv lof-aer mawr dzoer-awr ghaq yurgeuf kar-eu. Yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyuif aqnyir-anr dawqcawq puq ma. Miqyaer nae bosav naeqlaf mirnae, iqnan keuvni mirtsaq khoertav jawrmuiq jawrsar dovdov-aer yadaef mir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-or haeq laer kurcawq ma. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawrluf mae laer taqngaer. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr mae laer ngaer-euq nar, aqduimaf noeqtmq par maqza, noeqtmq jeq maqjav. Nar aqduimaf heulof-aer ghae ngae tiqjawr, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuisar of-eu jeq maqjav. Teumirnae aqmyanluf Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr nae aqduimaf-anr sheuqghae luf mae laer, aqyuif aqnyir-euq daefzir-anr noeqtaq-awr nae maqbi ngaer mawf nya. Aqyuif aqnyir-or haeq, iqnan khawfni yawshuif shuif laer, iqnan gharduq yawshuif shuif laer aqyuif aqnyir naeq-aer ya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-aq zawr muiq-eu Miqyaer, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer mirnae, tiq yamq sar-aer tiq yamq aqdui ha-anr sheuqghae-awr bosav-awr, aqdui ha-anr tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq bifnaeq-awr nae yabi dzoerlar-euq mya. Aqyuif aqnyir-or haeq gar anrlar nae hawluf-eu deuq, ngaq nae ngaeq-eu tersar teu gaqlar mya laq maqgaq-ar nya laq laer khawfni bofanr naeqlef-awq de. Ngar gardeur hawluf ma, nawqha nae bofanr-euq gar. Ngar gardeur tae tsaq nyani. Araeq ghoeqyuiv anrlar ngar de nar guiqlanq ma de. Araeq ghoeqyuiv aqyawf yawqnan navluf, har, hawrjeq yaerdawq khawq nymr pawnae aqmyan laf-ir soq nar hmr ngae anrlar nae aqyawf hawnaeq-aq mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir-or haeq iqnan khawfni yaerdawq khawq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf tiqkawv lof-aer dzoerlar-euq mya. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr anrlar nae tiqkawv lof-aer ghaq bi yurgeuf lar mawf mya. Iqnan aqgeu jeq garkawv uqdzan taqtaq-awr nae ghaq yurgeuf-ar nga laer aernar, aqdui ha mirtsaq khoertav daefle-eu teu maqyaer maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a laer garkawv uqdzan heulof taqtaq-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqjox nga nar, aqdui maqyaer maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a laer lawr. Nar teumirnae tiqghaq navnav ngar maqyaer maryaef-aer daefle jeq nya-iq maqngeur nar, ngaqda ngaqma ngaq-anr maqbi daef mawf laer gar daefle jeq nga-iq laer noeq-eu jawr-eu bawr. Aerlawr khawf iqnan haeq laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar nae siqduq kar-euq, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle taq maqyaer maryaef-aer daefle maqngeur nga laer. Aqyuif aqnyir haeq nymrcif khawf aqmyan myan lof-aer dawqcar narhaq-awr sarkir kamq gar haw-awr nae ghaq yurgeuf ma. Nar arsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw ma. Tiqghaq tirghaq guiqlanq sharcaw ma. Guiqlanq sharcaw-awr aer teugar teu-aq aryaer huiqdui dui tiqjeq pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer haeq gardeur jawrtaf jawrdzoer-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma aqyuif aqnyir. Aqyuif aqnyir haeq nymrcif ngar bisiq bigaq-eu jeq nyiq kawv jav nya. Dzeurlaf teu tiqkawv nar dzeurlaf ngae khawfni tiqpov aer ma. Aerlawr khawf dzar tiqpov paq aer ma siq. Ardanqbae kawv nar keujeq nga laer nar, I can, I can, nishawq sarpaeq garsiq dzeur-euq tiqnan nan วันที่ 14, วันที่ 14 ngae nan de, วันที่ 14 ngae nan maeqbawq bawq ma laer aertaq aqyuif aqnyir. Aqsur-aq oe mawf nar oe nya taef-a. มูลนิธิแสงสว่าง laer aer gar bawq ler ma. Saqlor arlan-euq มูลนิธิ-anr bawq ler ma de, bardaw-aer paw. Teumirnae aqyuif aqnyir haiq lor bisiq bigaq ma. Maqmuiq-eu jawr nae oe-euq deuq khawfni oe mae laer aer gar dur mae. Aqyawfmaf yaerbof dzawzaq deuq nar teumirnae aqyuif aqnyir haiq gar aqsur-aq I can maeqbawq bawq gar oe mawf nar, I can maeqbawq bawq gar dzoerle mawf nar, dzoerle nya taef-a laer heulof-aer bisiq bigaq ma de. วันที่ 14-eu nan, jawrnan dzeur-eu tiqnan nan naqliq ghoeq laf-awr nae danqbae-awr nae bawq ma laer aer mae de. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, เวียงป่าเป้า Kalizaq armur, aqyawfmaf uqduq tanqnymr tsov ghaq-anr nae uqduq tanqnymr yawshuif Miqyaer-anr anaeq-eu yawbui bui ma laer heulof-aer aer nya. Nar teumirnae วันที่ 19 ngae nan de, teugar teu nar de, วันที่ 19 ngae nan, เวียงป่าเป้า Aqkaq Kalizaq armur aqyawfmaf uqduq tanqnymr yawshuif khoer Miqyaer aqlaf-anr anaeq ma laer heulof-aer kurcawq nya. Aqyuif aqnyir gar narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf aqsur-aq oe mawf nar oe nya taef-a laer heulof-aer tsafgaq laf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir ir nya mae de. วันที่ 19 ngae nan de, เดือน pavpar Kalizaq armur aqsawr-ir mawf lar ir nya mae de. Aqyuif aqnyir-anr haeq laer garkawv-anr maqanr ler minav nae, heulof-aer arcuiv janaeq mawf nya. Iqnan pyeuflar-euq garkawv, ngaq-euq garkawv. Iqnan ngar, ngaq-euq nymrdanq sheuq-awr nae โรงพยาบาล le ngae tiqjawr, lo naqduq maqngeur nar, lo laer kur maqsiq-awr, hawrjeq maqmuiq jawr tsawrhaq lawqliq laer kur maqsiq. Maqngeur nar awq ni, oeqbeu dziqmanq laer kur maqsiq-awr, teu ngawq-awr nae tae nae le ngae tiqjawr, โรงพยาบาล gardeuv naqduq maqjav, maqjav mirnae ngar aqyawf ha arpoeq bif nar, bi naq-eu laer jav-a gardeuv. Nar gardeuv gar naqler-eu khoer arpoeq khoer 30 baf yabi-aq. Nar ngar gardeuv le-anr nae naqler nar yawsanr ghaq nuima cir yawmuiq-aq. Garhu dzeurlaf ngae ngar gardeuv taef naqler mirnae nar, yawsanr ghaq nae awq ni arcuiv siqnya ma. Nar teumirnae, gar heu gardeuv garkawv pyeuflar-euq garkawv arcuiv janaeq mawf mya. Iqnan pyeuflar-euq garkawv. Nar, ngar nymrdanq, ngaq-euq nymrdanq sheuq-awr nae โรงพยาบาล le nae, nganyaf โรงพยาบาล ir-anr nae, yamr-eu jeq mr ghaq-awr nae, mawq-awr nae dzoer ghaq-awr nae, naqyuif 11 laf guiq byan ngae uvdov le ma. Uvdov le nar, lo naqduq maqngeur nar, aqdui ha lawqliq laer kur-eu jeq nga-awr, lawqliq naqduq-anr irkeuv ma. Irkeuv nar, irdov laer ghae ngae tiqjawr, lo tiq mawr, lawqliq tiq mawr, naqtsoeq taq ngaq-euq maeqshi paw. Naqtsoeq taq-euq mirnae, ngar nuima cir yawshuif nya, maqdawq coer nya nar, yawsanr ghaq nar, gar lo yawsanr ghaq-anr maqngeur nar, lawqliq yawsanr ghaq-anr kurlaq-ir nae bi tae yawq ma laer aer mae. Aerlawr ngar nuima cir yawtaeq mirnae, irdov maqlawr aqyuif nyir-awq. Irdov ngae tiqjawr, ngaq-euq lawqliq nar gar naqtaq nar, aqcawq khawf ni laer naqtaq. Nar irdov ngae tiqjawr, irdov ghae ngae, geuq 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 laer manrlar mae aqyuif nyir-aq. Aerlawr ni aqjeq manrlar nya laer noeq ma. Nar, yawsanr ghaq oer nae hawle nae, yawsanr ghaq aernar lo-euq lawqliq-eu yawsanr ghaq aer maqngeur de, hawrjeq gar haw-eu yawsanr ghaq, gardeuv lo naqduq maqngeur nar lawqliq naqduq yawsanr ghaq aer lar. Nawq-eu lo maqngeur nar nawq-eu lawqliq ba aqcawq lawqliq-anr jeq nga laer aer-a le. Nar teumirnae ngar naq lawqliq lavsaef-awr nae oeka ngae-aq, hawrjeq lawr lafkhawv tiqdaq huini jeqleuq-a aqyuif nyir-awq. Aqyawf aqcawq-eu lawqliq-anr nar khoerngae tiqjawr ngaq nuima noeq-a mya. Aqjox jawr paq nmr laer pyur yadov jeq nga-iq laer tov noeq-a nya nar, ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ma aqyuif nyir-awq. Laer shar-iq nga, Miqyaer-eu laer ngar nawq-eu gar mrluf mirnae ngar pyurshuir pov-eu tsawrhaq maqngeur laer. Ngaq-anr pyur teugar yawteq-aer ngae smq par, maqngeur nar smq her laer aer nga lawr, maqmuiq jawr tsawrhaq beu. Maqngeur nar-awq ni smq tanr baf ngaq-anr bidov-aer nae-aq, ngar pyur maqjav nya laer. Nar maqngeur nar-awq myaqle nar-awq ni ngaq par, maqngeur nar-awq ngaq tanr, maqngeur nar ngaq her baf bidov-aer nae-aq, ngar maqur nya laer. Teumirnae ngar nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer geufluf mirnae ngar nawq-anr tanqshar ma laer, yawqjeq yawq-eu maeqhu ngar nawq-anr tanqshar ma laer aernaeq ngar Miqyaer lawr, ngaq-anr tiqpov yawtsaq yawdawr lafkhoer nae ngaq-anr darnaeq laf laer. Nar ngar heulof-aer naeq ngae ngar tiqjawr ngar Miqyaer naeq ma, ngar laeq mya Miqyaer-eu laer ngar nuitaeq taeq baqdanae, ngar dawq-awr nae irdov nmr heulof maqpyeuf lar laer, hawrjeq lafkhawv tiqdaq huini laer jeqleuq-aq aqcawq-euq lawqliq-anr. Nar khoerngae tiqjawr yawsanr gar lo naqduq maqngeur nar lawqliq naqduq yawsanr ghaq jov-aer nga laer nar, lawqliq-eu yawsanr teughaq aqma teuma nuima yawzir-a de laer-a. Nuima yawzir-a laer, aqyawf-aq heulof-aer teulof-aer pyeuflar-euq gar, arsaq yawmuiq paq-aer yawawf laer maqsaq naeqlaf paq laer ba daqnoq jawrgar maqngeur nar-awq ni, poli maqngeur nar ni, poli jawrgar yale paq laer tov-aer aqyawf. Nar ngar nuima khoershar ma, Miqyaer nawr ngaq-anr cawba naeqlaf laer. Aqma-eu ma gardeuv gar hawluf khoerghaq khawfni gar lo naqlar-euq lo lawqliq yawsanr ghaq nuima yawzir-a laer paraer mirnae ngar-awq ni arcir par noeq mya. Hawjeq maqpar ja tsaq nya jeq nga laer. Nar ngar nuima aqyawf-anr dawqdawq jawr ngae laer nuima khoer guiqlanq shar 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 shar-eu lof jawr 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 nae par hawjeq lawqliq-eu yawsanr ghaq uqkeuv-aer nya laer, aqma-aer ma uqkeuv-aer nya laer ngar ni, ngar iqbax sharpyaeq ma laer ngar maqhaw-a, maqngeur nar maqmawr-euq mirnae, maqngeur nar nuima yawshuif shuif mirnae nawq-euq lawqliq-anr jeqleuq nga laer ni. Tiqjeq maqngeur-a li-ur laer-aq, tiqjeq maqngeur-a de laer, garkawv tiqjeq maqyur laer pyur-euq tiqbax maqdov-a laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de ngar. Tiqpawf pyeufler nya par maqghae gar nae pyeufler-aq, nar gardeuv lawqliq bi naq-eu maqngeur nar, Hawjeq lo naqduq-eu yawsanr baf zanqler taq nae par jawr mae nar, or yajur pyeuf-a le heu laer. Nar ngar nuima khoer noeq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer. Teumirnae Miqyaer-aq aqduimaf naeq-aer jawr mya de, aqduimaf-anr hawsav luf mya. Miqyaer-euq gar mr nar, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer geuf nar, Miqyaer hawsav naeq-aq mya. Tiqpov navnav aqdui ha laeq-ir-euq khoer, laeq-ir mya Miqyaer-or laer, Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae Miqyaer tanqshar-euq nar, Miqyaer aqyawf narhaq naeq-aq mya laer, Miqyaer ngaq nae jawr mya laer ngar lmrboq ni ghae lar taq nya iqnan. Tiqghaq-ir maqya tanqshar-ir khawfni Miqyaer aqjeq ter tanqshar-eu mirnae, tsawrhaqzaq nae haw-euq aqma teuma nuima yawzir-a laer ghae-eu tsawrhaq-anr khawfni Miqyaer tawv laer aqyawf nuima parnaeq nya nga laer. Nar teumirnae ngar iqnan pyur tiq baf maqya dov-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf nyir-awr, haeq teumirnae aqduimaf keuvle teurle-eu jeq-anr haeq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqduimaf mirtsaq khoertav daef daef-eu taq maqyaer maryaer daefle maqngeur laer. Nar teumirnae Miqyaer-anr jeq ter shar-awq laer keuvle teurle ngae aqyawf nyir-awr, cavpawf laer keuvle ngae Miqyaer-or laer ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer. Miqyaer-aq ngaq-euq noeqtmq duq mirnae, noeqtmq-eu jeq mirnae, Miqyaer ghoer nae daef taef mirnae laer Miqyaer maqngeur tsaf-ir aqsawr tsaf-ir-eu laer heulof-aer bipyeuf mawf nya aqyawf nyir-awr. Teumirnae Miqyaer naqpav tif yurtaq taq-awr nae, Miqyaer tsuf taeq taq-awr nae daef-awq laer heulof ghaq bifnaeq mawf nya aqyawf nyir de. Iqnymr cif haeq aqduimaf gardeuv-anr dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma aqyawf nyir-awr. Aqgeujeq dawqcar nga laer aernar, ngaq-euq Miqyaer laer hawjeq garkawv maqngeur nar-awq ni armyanr taqdov taq-awr nae, cardov taq-euq mae. Gardeuv yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mr deuq nae cartaq mae aqyawf nyir-awr. Tiqkawv lof narhaq-ir ma. Nar ngar nawq-eu Miqyaer laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-euq mae. Ngar nawq-eu Miqyaer, nawq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngar dawq ngae ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngar Miqyaer, ngar lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav ngar Sanqpaq ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngar Miqyaer ma. Ngar nawq-eu Miqyaer, nawq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngar dawq ngae ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngar Miqyaer, ngar lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngar-eu Sanqpaq ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngar-eu Miqyaer ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngar-eu Miqyaer ma. Haleluya! Ngaq-euq Miqyaer ma de, ngaq-euq Miqyaer taef maqngeur-a, nawmaf-euq Miqyaer keuv ngeur mae. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shiqshaq-eu paw aernar beu, tiqghaq tiqda tiqghaq tiqma zaq nga lawr. Aerlawr khawf, tiqnan Miqyaer maeqshi jawrler ngae, aqduimaf khoerghaq-eu zaq teughaq-eu zaq le laer maqpar ya aer mae. Aqjox ya aer ngae nar, ngar Sanqpaq Yeqsur zaq ma laer aqdui ha tiq maernmr taef mae de. Sanqpaq Yeqsur jawrgar yajawr ler ngae, khoerghaq heughaq teughaq-euq zaqjir, khoerghaq-euq zaqjir laer maqpar ya aer mae. Aqdui ha Aqda Miqyaer-euq zaq ma. Nar teumirnae nawq-euq ngaq-euq Miqyaer ma. Nar teumirnae Miqyaer nawq-euq daefzir lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-awr nae nawq-anr guiqlanq tiqbyan tiqlof bifluf. Teumirnae haeq laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq nymrcif gardeur anrlar nae hawlar-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zaluf laer heulof-aer dawq ngaeqghae naeq ma de. Aqyuif aqnyir haeq gar maqur le-euq khoer haeq laer aer ma. Aqsurghaq guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar, aernaeq laf-awq de. Gardeur bof-anr lef-awq de. Gardeur hawr nae kharnuv ba arsaq saq ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw-aer ma. Nymrcif aqgeu jeq-euq garkawv-anr ghaq yurgeuf-anr nga nar, aqdui maqyaer maryaer-aer daefluf maqngeur-a laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-a ma. Aqyuif aqnyir haeq dzeurlaf ngaejawr, lar-awr meuq-eu jawr-eu aqkaqzaq saqlaq aqnyir povdzoeq nae ghaq bibif ma. Nar, aqkar jawr-anr maqngeur nar, heu nar nyataf aqkar lawr, aqkar nyataf maqngeur nar, maeqhu paw le dav ngae, ma-awr meuq-eu jawr-eu saqlaq arpaq laer tsaqtsov taq-awr nae, heugar deuq lar-anr nae aqyuif aqnyir ghaq bibif ma laer heulof noeqtaq-euq nga. Nar teumirnae ngar aqyawf-anr ngaeqcawq laer laeqhmq taq ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir khawfni cantae naeqlaf de. Nar mirnae guiqlanq huiqdui dui mya gardeur haeq anrlar nae hawnaeq laf-eu 40 50 ghaq byanni anrlar taq nga nymr. Nar kharnuv arlawr lawr anrlar taef laer jan mya. Hawrjeq nga, danrtav jawr mirnae, hawrjeq mrkar sharkar jav mirnae, mrghaq-awr nae ghofler keuv ngae-aq, naqliq kov laf dzaeq-ir mirnae nar, ircuf dzuif hawq dzaq laer ghae nar khawfni, 7 laf 8 laf 8 laf laer kaq-anr byanlar mirnae anrlar maqdan keuv jawr nga. Nar teumirnae tiqjeq maqngeur. Heugar anrlar maqdan nar khawfni, arlawr lawr anrlar nae narhaq nya taef-a. Maqngeur nar khawfni teugar ไลฟ์สด teugar teujir nae hawpov-ir nya taef-a. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar sarkir kamq gar hawler laer aer-eu teugar teu-aq, ngaq-euq daefzir mae aqyuif aqnyir-awr. Ngar sarkir kamq taq-euq garkawv mae. Aqjeq garkawv ngar laer aernar, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-awr nae, tsawrshuif pyeuflar-awr nae za-euq guiqlanq ngaq jeq garkawv-anr tafler nae-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr-ar nar, aqyawf tsawrshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf byov-ir jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu teugar teu aqdir aqmar pyeuf-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar kharnuv ba, gar arbar-anr haw ghaq, arhu hawr nae ngar, arhu nae, arhu ghaq hawr nae aqnymr aqjox beugar nga laer nar, teu taef-aer maqngeur. Ngar dzeurlaf ngae kuv-anr 3 khof dzaeqni anr-ir nar, kuv maqanr-ir ngae ngar dzaqnyawq dawrnyawq-eu tiq ghaq ma. Yapir yamar dawr, yahawq yapir nar jirbaq keuv dawr nae, aerdawq maqgaq-ir ni aqdzawq argan gan luf-eu tiq ghaq ma. 28, 29 khof-eu keuvni heulof dzawq keuv ma nar, kawq-awr urler nae dov-ar nae, nar gardeuq yaerdawq khawf nymr tsuif nuikhof 3 khof-eu ler anr ma gar jawrluf gar jawr nae gar mrluf. Nar teumirnae ngar danqbae ngae gardeuq yaerbof dzaw le ma kharnuv sarkir kamq gar anr mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqyuif aqnyir bi hawmawf mir-a. Ngaq-euq daefzir arhu Miqyaer maqsiq nya ngae aqjox ghae-awr nae aqnymr aqjox ghae nga laer teumirnae tiqkawv lof-aer haw-ir ma aqyuif aqnyir. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nar arsanq, aqjeq arca nar khawfni laer cae guq ma. Nymq-mr ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae Miqyaer gar mrluf ma. Nymq-mr ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq tiqdeuv gui mawf nya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf byov-ir jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq ngaq jeq-anr tafler nae sarkir kamq mawf nya. Tiq, saflar paw-euq guiqlanq. Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-euq iqbax dawqtawvluf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae pidzae-euq mirnae, ngaq-euq saflar shiqbuir lanma-anr ir-eu paq-aer ghae-eu maqya ir ni ngar yabuq ir-euq ma. Khoermirnae ngar noeqtmq jeq javlar-euq ma. Tiqnan-aq ngar mirtsaq khoertav zir jir-awr nae, Aqda Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir ngar yajawr ler ma laer noeqtmq ma. Nyiq, jawrduq jawryar yawshuif bifnaeq laf-euq guiqlanq. Dzeurlaf ngae ngar meuq tae meuq-eu zanrtaq khoftaq lavbanq-awr nae, guv ya anr-ir-euq ma. Guv anr-ir nae uqdov lar ngae tiqjawr, ngar irkanr uqjawr ler-euq ma. Irkanr uqjawr ler ngae tiqjawr, Miqyaer nae ngaq-anr zanqler paq-aer jawrduq laeqhmq naq-eu laer, ngaq-anr myavnuiv-anr mawr-ar mya-awq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, irkanr uqler nae 2 nan 3 nan jawr nar, ngaq-euq ardov tiq ghaq ngaq-anr yaerbof dzaw-ir-awq laer kurle-euq mae. Kurle-aer nae-awr gardeur yaerbof dzaw le-awr nae, yaerdawq khawqnymr laer kur gar yaerbof ya dzaw le-euq ma. Yaerdawq khawqnymr laer kur gar yaerbof dzaw le-awr nae gar yamr nae, heugar deuq yajawr-euq ma. Aqjeq mirnae nga laer nar, teu-aq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Irkanr jawr nar, arhu dzaqnyawq dawrnyawq daq-eu cawqdeuq ngaq-anr kurlar ngae tiqjawr, ngar yawoer lof khof-ir paq laer, Miqyaer ngaq-anr hmqtaq-eu jeq pyeuf nya. Heugar yaerdawq khawqnymr yajawr ler nae, Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq nae jawr tafler-awr nae, cawq yawshuif maernmr khawfni jawrle, aqda aqma khawfni yawshuif guiqlanq saflar paw-euq aqda aqma. Teumirnae ngar heudeuq jawrle ngae tiqjawr, yawoer paw-aer maqya of khof-ir ni hmqtaq-eu tiqjeq pyeuf nya. Aqjeq mirnae aernar, heudeuq jawr nar-aq, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu paw khawfni jav, yaerbof khawfni yagui, cawqcawq taf-eu deuq khawfni khoerpaw dzerdzaq-anr maqnoeq mirnae, teumirnae iqnan keuvni heugar jawr nae laqkhaq tiq caer gar mrluf ma. Smr, Miqyaer nae zawqjir yawshuif bifnaeq-euq guiqlanq. Dzeurlaf ngae ngar shiqshaq jir paw-euq zawqjir maqngeur nar maqsiq nya haw-aq. Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer yajawr lar-euq ma. Cawq maernmr deuq jawrlar-awr, guiqlanq saflar paw-euq zawqjir aqjox siqlar nga laer nar, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq jav-awr, tiq ghaq tirghaq cawba-eu jeq jav, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq jav, tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw-eu jeq jav, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq jav, teugar nae mawr-ar nya. Teumirnae ngar Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer jawr-ar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq-euq nuigaq taef maqngeur, Miqyaer-euq nuigaq teugar cawq maernmr deuq-anr nae yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer-aq ngaq-anr ghawqshaq gaq lawr nga laer yamawr-euq mirnae, Miqyaer-euq zawqjir yawshuif yajawr lar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Miqyaer nae ngaq-anr gar urduq bifnaeq laf-euq guiqlanq. Ngar danqbae ngae, yaerdawq khawqnymr oe nae yaerbof dzaw le-euq ma. Tiq khof byanlar nar, Miqyaer nae saqlaq lof-aer dzer-anr toeqciv-ir nae ngaq-anr yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr maqngeur mae le-euq laer kurlar-euq mae. Teumirnae ngar awqni guiqlanq shar-ir nae noeqtsaev-ir nae mrluf ma. Ngar gardeur yaerdawq khawqnymr jawr nae zaqdeuq sanqbof dzawr-ir gar uqcif uqshawq-aer tawqha luf ma. Ngaq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq. Iqnan ngar gar yaerdawq khawqnymr jawrle-awr nae gar mrluf ngae tiqjawr, ngaq-euq mawrdo laqkhaq caer-awr nuisar of taef maqngeur. Ngaq-euq zawqjir, ngaq-euq aqma, ngaq-euq maernmr deuq, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq laqkhaq caer-eu laer mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, dzeurlaf ngae ngar dzaqnyawq dawrnyawq-awr nae maqmuiq dovlar nya-eu paq nga laer noeq-eu mirnae aqyawfmaf. Iqnan Miqyaer nae ngaq-anr yawshuif shuif laer boeqpar-euq tsawrshuif bi lavpyeuf-eu gar yamawr ngae tiqjawr, ngaqma ngaq aqyuif aqnyir deuq nuikhanr yawr shir-a. Teumirnae iqnan ngaq aqma ngaq aqyuif aqnyir deuq nuisar of duidui-a, laqkhaq caer duidui-a. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu cawq khawfni yamawr-euq ma. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer duidui nya. Ngar arkhof 30 byanlar-awr nae cawq tov-aer yamawr nae tov yajawr paq laer maqnoeq haw-aq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Yawqha daefzir aqjox-aer daefcawv lawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer yajawr lar-awr, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, hawr-eu noeqtmq-eu jeq yawshuif javlar taef-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Teu-aq ngaq-euq tsawroer ghaq mae. Ngar arhu dzeurlaf ngae heulof pyeuf haw ma nar, ngaq-euq mawrdo shiqshaq khawfni dzeurlaf ngae aqnymr lof-aer maqmuiq ya. Garhu arhu dzeurlaf ngae ngar irkanr jawr nae, dzaqnyaq hawrjeq dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr pafler taq-awr nae maqngeur nar, khoerjeq-anr nuifler taq-awr nae jawr ngae, aqcawq aer-eu, ngar 40 50 khof khoflar-euq tsawrhaq lof dur nga laer tov-aer mae. Tsawrmawq nga laer tov-aer mae nga. Nar aqnymr-aq zaqguq guq khof-ar ngaq laer mae. Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr yawshuif shuif laer daefzir bifnaeq laf-euq teu-aq, ngar laqkhaq caer-eu laer mya. Caer-eu laer mya. Ngar arhu shirgar yawguv lawr nya, zawrguv nya ngar shirgar. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, shir-eu nar jir-euq nga laer heulof-aer noeq ma ngar. Nar teumirnae aqjox janr nae ngaq-euq daefzir-anr maqbi shirni aqjox janr paq nga laer ngar khoer noeq ma. Khoer noeq ngae tiqjawr ngar maqbi shirni, ngaq mawrdo maqbi shirni, maqbi lavnarni, maqbi lavdeuq ni taef-aer laejae laejae-aer jawr ma. Nar ngar jan mya yawqghaq navluf ngaq lof-aer noeqhaw taef laer. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Aerlawr khawf Miqyaer nae tsawrsiq bifnaeq laf-awr nae Sanqpaq Yeqsur yasiq nya lar nya lar, heulof maqnoeq nya. Aqjox noeq nga laer aernar, yashir gar guv maqngeur nya, yashir gar maqpar guv mya. Aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf haqmae maeqboeq nae taef-aer ngaeq-eu maqngeur-a. Aqyawf shir-eu gar ghaqler ma laer, aqyawf shir mae. Aqyawf shir nae lmqbymr smq nan smq mir bi bafpanq mae. Nar aqyawf smq nan ngaq nan ghofdaef lar mae. Ghofdaef lar-euq mirnae aqyawf haqmae maeqboeq taef-aer ngaeq-eu maqngeur. Aqyawf shir nae ghofdaef lar maeqnaeq laf mirnae, ngaq-anr lmrpov ni tmqjawv ni ghae lar nya. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer lawr nga laer, aqyawf haqmae maeqboeq taef-aer maqngaeq ni aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar maeqnaeq mirnae, tiqjeq-iq Yeqsur maqpar ghaqler nya nga laer ngar khoer siqduq-awr nae noeqtmq jeq jav-awr nae tmqjawv ni ghae nya. Nar teumirnae iqnan-aq ngar shir gar maqguv. Aqjeq mirnae aernar, Saqdaq naef Saqdaq ngaq-anr shir-eu mirkhanq-anr gheu-anr lawr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf ngaq-anr sheuqkhof dov-aq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr gheudov khof dov-aq mae laer ngar noeqtmq taq ma. Nar ngar aqnymr Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr-ar nya laer-aq, shir gar maqguv-ir nya laer-aq, tiqjeq guv taef nya. Aqgeu jeq nga laer aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqya gui gar guv nya. Miqyaer-anr guiqlanq maqya shar gar guv nya. Miqyaer-anr yaerbof yaerdawq gui-awr nae ghaq zalar-eu jeq aqyuif aqnyir-anr ghaq maqya bif gar guv nya. Haeq tmq nya ngaq-anr guv-eu iqnan. Nar teumirnae iqnan ngar haeq tmq baqdanae iqnan gar nuir-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif luf-eu teumir ma. Tmq mya ngaq-euq daefzir nae ngar mrpar ghae-aer jeq nar, ngar mrpar ghae-aer jeq taef maqngeur, ngar ya mr-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar ngar maqmr nar, Aqda Miqyaer maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr laqkhaq maqcaer maqngeur nar, nuisar nuikhanr maqshir-a laer ngar heulof siqduq taq ma. Teumirnae heu-aq ngar ya mr jeq mya laer nar maqya mr gar teumir guv nya nga. Aqyuif aqnyir-anr haeq laer kurcawq ma. Aqdui ha-euq daefzir daefcawv taq-euq maqngeur nar, maqtur-ar nyani, maqtur-ar nyani pyeuf-ir mya laer dur nar khawf ni, teu-aq jaqmyawf-ar de. Maqtur lar nya maqngeur-a, tur-ar nya mae. Ngar 32 khof-anr nae ardanq bae-euq siq ngaq-euq daefzir. Ngar yaerdawq khawqnymr laf-anr ngae tiqjawr ngar 32 khof byan-anr ma. Ngar gar yaerbof dzawle ngae. Nar ngar 33 khof byanlar ngae ngar gardeuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr gar mr-aq, yaerbof dzaw-eu ABA 4, ABA 4 dzaw gar nae ABA 3 dzawler nae ngar gar mr-aq ma. Gardeuq yaerdawq khawqnymr jawr nae nar ngar cawq jawrle ma gardeuq-anr. Hawjeq 34 khof ngae, nar ngar aqnymr cawq jawrle-awr nae, aqnymr 35 khof-anr anrler luf ngae ngar ngaq-euq zaq aqkar dzar tiqsiq dzaeq nar, oeqsiq siq ghawr tiryaef-anr ngaq-euq nymrdanq zaq ciq laer ghae mae. Nar teumirnae ngar zawqjir yawshuif za-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq ngar za ma. Ardanq bae nya mae. Miqyaer-euq lafkhoer ardanq bae-a taq tiqjawr-iq maqmya-ir-a. Maqmya-ir-a. Iqnan laer kur-euq gharduq-aq maqmya-ir-a. Iqnan aqdui ha 50 khof byanlar-awr nae ngar-aq laer aqjeq Miqyaer-euq gar aqjox mrnya-eu laer aer taq, teu-aq yawlaeq-a. Teu-aq maqngeur jeq ngaeqluf mae. Nawr 50 khof byanlar-eu khawfni nawr tsawqtur nae mr nar, Miqyaer nawq-anr arcuiv 40 khof bidaef nyani maqngeur nar, arcuiv 30 khof bidaef nyani Miqyaer janrnya mae. Nar nawr arcuiv 50 khof byanlar-eu gar danqbae-awr nae Miqyaer-euq gar mr nar, nawr Miqyaer-euq gar 30 khof ya mr nar, 80 khof-anr keuv ya jawr keuv ghae mae. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq-aq maqmya de. Aqduimaf mr laer Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq nar, Miqyaer-euq gharduq-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae aqgeu ghaq tsawrkhof khof lar mya laer noeq nar khawfni, hmq-aq byaerdzae-awq. Yawjeq majeq aqsur-aq, 40 khof byanlar, 50 khof byanlar nae cawq maqpov baw ni, dzaqyaef dawrnyawq maqngeur nar, yapir yamar dawr nae jawrluf nar khawfni, noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer-anr anaeq nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzawr nae Miqyaer-euq gar mr ma laer noeqtsaev-euq nar, nawr Miqyaer nawq-anr daefzir yawshuif shuif laer bifnaeq-awr nae, nawr yawshuif shuif laer cawq pov baw-awr nae zaq jawrle nya taef-a. Zaq jawrle nya, 50 khof nae zaq jawrle-awq maqmya-ir-a. Miqyaer-euq gharduq-aq, aqjeq mirnae nar, Miqyaer nawq-anr dzar 30 khof bidaef-eu nar, nawr 80 khof daef keuv ngae, nawq-eu zaq keuv huiqlar mae, nawq-eu zaq keuv 30 khof byan mae. Haeq teu mae aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni jawr-euq nar, 20 khof-anr nae miqzaq sheuq-awr nae, 20 khof-anr nae nymrdanq bawlar khawfni, 30 40-anr maqya daef nar, aqjeq gardanr tsoeq-eu laer haeq lof-aer bi sharnoeq mawf ya aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae Miqyaer-euq gharduq-aq mya-eu maqjav de. Miqyaer-euq gharduq-aq nawr-aq maqdanlar nga siq laer aerkeuv maqngeur-a. Miqyaer-euq gharduq-aq aqmyan khawf danlar taq-awr nae, aqmyan khawfni maqmya laer aernaeq mawf mya. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif haeq heugar deuq-anr aqdui ha ghaq yurgeuf gar ir-anr ma aqyuif aqnyir-or. Aqgeu jeq garkawv ngar nae-aq, aqsuiba aer-euq lof-aer, Aqdui maqyaer maryaer-aer daefle-euq maqngeur-a laer, daefluf-eu maqngeur-a laer aerluf. Nar teumirnae, maqyaer maryaer-aer daefluf-eu maqngeur-a laer aer gar hawngae tiqjawr, aqdui ha mirtsaq khoertav daefle taq, Miqyaer arpyar jav-awr nae bidaef le nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui ha-anr arpyar jav-awr nae bidaef le nga laer, aqdui ha-anr tiqjeq aqpaq bimr-eu maqngeur nar, tiqjeq aqpaq-anr bi gardanr bi tsoeq ler-eu laer, aqdui ha-anr bidaef le nga laer siqlar mae. Tiqghaq nar, aqyuif nyir-eu haeq laer aernaeq mawfnya. Tiqghaq nar, ngaqma ngaqda, ngaqma ngaqda ngaq-anr maqbi daef mawf gar daefle-aq laer noeq baw. Tiqghaq nav nar ngar ngaqda mqbaw gar, tiqghaq nav nar ngaqma mqbaw gar laer ngar maqyaer maryaer daefle jeq nga-iq laer noeq baw. Ngar tiqjeq aernaeq nya de, aqdui ha-euq aqma aqda maqdan gar daefle-euq lawrkhawf, khoer-aq aqdui ha aqda aqma nga. Aerlawrkhawf Miqyaer-euq lafkhoer-aq nawr maqyaer maryaer daefle maqnga. Miqyaer noeqtsaev taq-euq mae. Aqda aqma maqdan lar gar daefle-awq ni Miqyaer nae maqbi daefle nar maqdaefle nya. Teumirnae hmq hmq ya jan. Aqda aqma danlar taq khawfni Miqyaer nae maqbi daefle nar maqdaefle nya. Aqyuif nyir-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yamawr luf, yamawr duidui luf ma. Zaq jawrle mawf-eu deuq khawfni zaq maqjawr-ir nyani shaq mae. Zaq maqjawrle mawf-eu deuq zaq jawrle jawrle-aer jawr mae. Haeq teumirnae aqdui ha-eu nae noeq-eu taq, ngar maqyaer maryaer daefle jeq nya-iq laer noeqluf mae. Aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr nae haw-awr nae aertsaev ngae tiqjawr maqyaer maryaer daefle laer maqjav-iq. Miqyaer arpyar daq-awr nae, Miqyaer arpyar jav-awr nae bidaef le-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Haeq teumirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma. Miqyaer aqdui ha-anr maqyaer maryaer-aer bidaef le-euq maqngeur-a laer, maqngeur nar-awq ni aqdui ha maqyaer maryaer-aer daefluf maqngeur-a laer. Aqyuif aqnyir-or, taqguir siq de. Aqdui maqyaer maryaer-aer daefle-euq maqngeur-a laer aer-eu teugar teu-anr garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha ya dzawgeuf-ir ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir-or, mirtsaqzaq tsawrhaqzaq nae janrdov laf-eu jeq-anr jeq ter hawma aqyuif aqnyir-or. Aqjeq nga laer aernar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teugar teu-aq, yawqjeq navluf gardanr tsoeq-awr yawqjeq navluf-eu tiqjeq tiqdanr tsoeq ler-eu mae aqyuif aqnyir-or. Haqgar Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer boftaq nga aqyuif aqnyir-a. Ya've Miqyaer yawqjeq navluf bae ngae, tiqjeqpaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Tsawrcawv khawf, gardzaq garkawv-eu arnan gharduq baetaq-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq yaerbof-anr hawngae, gardeur hawngae, Miqyaer jov-aer taq nga laer aernar, teugar teu aqjeq-anr tsawqdov lar saef-eu Miqyaer-euq yaerbof aqjox-aer taq nga laer aernar, Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae ngae, tiqjeq tiqdanr bi tsoeq ler-eu laer baetaq mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir-or. Tsawrcawv khawfni gardzaq garkawv-euq gharduq baetaq-euq mae laer. Aqduimaf tsawrcawv maqngeur aqyuif aqnyir-or. Aqnymr-aq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq mirnae aqdui ha-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui ha-aq tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq ma. Teumirnae gardzaq garkawv-euq gharduq baetaq-euq maqngeur aqduimaf. Laqkhaq caer-eu yawshawr saflar arsiq ghoeq siq jeq ter aerlar ma. Heujeq gharduq baetaq-euq mae. Yawshawr saflar heu arsiq ghoeq siq-aq ardanqbae siq-aq jeq nga nar gaq-eu jeq, nyiq siq tiq siq-aq laqkhaq caer-eu jeq, smr siq tiq siq-aq nuisar of-eu jeq, oeq siq tiq siq-aq yawqha-euq, oeq siq tiq siq-aq geujeq nga laer aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq teu-aq aqcawq-anr janrnaeq-eu, ngaq siq tiq siq nar ghawqshaq gaq-eu jeq, kof siq tiq siq nar aqgeu jeq nga laer aernar, yawmuiq jeq mr jeq nar, yaef, shif siq tiq siq, shif siq tiq siq nar sarjax zif-eu, yaef siq tiq siq nar nuima nanqyuni ghae-eu, ghoeq siq tiq siq nar aqdui ha-euq nuima-anr ghaqler-eu, teu ghoeq siq luf bi anrlar laer baetaq-euq mae. Aqyuif aqnyir aqduimaf-anr haeqgar Sanqpaq Yeqsur ghoe nae nar teumirnae aqduimaf tsawrshawr pyeuflar dzeur-iq nar teumirnae aqduimaf gardzaq garkawv-euq gharduq baetaq maqngeur, aqduimaf tsawrcawv maqngeur. Teumirnae gar teu Ya've Miqyaer yawqjeq navluf bae ngae, tiqjeq tiqdanr bi tsoeq ler laer baetaq-euq mae laer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq nae bae-euq jeq haw-ir ma aqyuif aqnyir. Teugar teu nar uqkhov nga aqyuif aqnyir. Uqkhov teu tsawrhaqzaq nae janrdov laf teu aqgeu jeq gharduq janrdov-aq nga. Maqngeur nar maqyaer maryaer-aer dovlar-aq laf uqkhov teu maqyaer maryaer maqngeur aqyuif aqnyir. Tsawrhaqzaq nuitsar lawf-awr nae nuitsar tsarlar nya, maqngeur nar yawsaf saflar nya, maqngeur nar nuitsar daer nuima-anr dzaerkhaq nya laer gardeuv-anr uqduq-anr lanrlar nya laer noeqlar-awr nae, heugar deuq-anr uqduq-anr lavkaq ni aqjeq janrdov nga laer noeq-awr nae janrdov ghae nga. Teugar teu aqgeu jeq gharduq nga nar, uqduq-eu gharduq nga. Teude, uqkhof teu nar teumirnae tsawrhaqzaq nae janrdov laf-eu baedov laf teu-awq ni maqyaer maryaer dovlar-euq maqnga. Gardanr tsoeq-eu maqngeur nar tsawrhaqzaq tiq ghaq nae noeqtsaev-awr nae arpyar jav-awr nae janrdov laf jeq pyeuf nga. Nyiq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga aqyuif nyir-awq. Dawqkaq maqngeur nar myavkaq laer yakur nga lawr. Saqir tav sar laer nar beu, ghawqmanr kaq gar hawngae maqmawr lar-eu, maqmawr shaw lar-eu. Nar teu myavkaq teu kaq ghae nar ghawqmanr kaq gar awq ni mawr shaw lar nga aqyuif nyir. Nar teu khawf ni tsawrhaqzaq nae noeqdov-awr nae arpyar jav-awr nae keuvle teurle jeq nae bimaeq ganr-awr nae janrdov taq-euq jeq pyeuf nga aqyuif nyir. Teu khawf ni maqyaer maryaer dovlar-euq jeq maqngeur nga. Aqgeu jeq nga nar teu aqgeu jeq gharduq nga nar myavnuiv-euq gharduq nga aqyuif nyir. Hae teugar deuq hawngae yawqjeq navluf tiqjeq tiqdanr bi tsoeqler-eu laer baetaq-euq nga laer, arho baetaq nga lawr Miqyaer nae. Arho teu-awq ni gardanr tsoeq mae te. Gardanr maqtsoeq nmr Miqyaer maqbaetaq laer hae lof-aer aernaeq mawf nya. Nar arho aqjir maqngeur nar-aq, arboeq armawr navmaqtser-aq aqdui ha-euq mawrdo poeqdzaeq mae. Poeqdzaeq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha mawrdo-anr kakhof ler oe mae. Arho laq laer maqngeur nar jeqzaq armawr kakhof ler laer oe maqngeur-a. Nar teumirnae aqdui ha maqyaer maryaer daefle maqngeur-a laer heulof-aer aernaeq mawf nya aqyuif nyir. Haeq gar maqyaer maryaer laer-aq tiqjeq maqjav Miqyaer-euq gharduq-aq laer bisiq nya mawf nya aqyuif nyir. Gardeuq hawgeuf-a ma Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr nae hawgeuf-a ma aqyuif nyir. Ardanqbae-eu jeq-aq aqdui maqyaer maryaer daefluf maqngeur laer aer-eu garkawv-anr nae ardanqbae jeq aqgeu jeq nga nar, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq yabyan lar-eu mae aqyuif nyir. Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq yabyan mae. Uqshoe ba aer-eu lof-aer, nawr nawqda nawqma maqdan gar daefle nya maqngeur nar ngar-aq ngaqda ngaqma maqdan gar daefle-aq laer aer teu-aq, nawqda nawqma maqngeur nar aqdui aqda aqma maqdan, maqdan-eu nmr ngeur paq aerlawq khawf Miqyaer-aq maqdan mirnae maqngeur, Miqyaer maqnoeq mirnae maqngeur nar Miqyaer maqlaeqhmq ni bi daefle maqngeur. Khoer-aq Miqyaer nuima tsaq-awr nae bi daefle mae. Miqyaer gardanr bi tsoeqler laer aqdui ha bi daefle mae. Nar teumirnae yawqjeq navluf Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq-aq yabi byanlar-eu mae. Yabi byanlar mae taef maqngeur, yabyanlar-eu mae aqyuif nyir. Yaerbof tiqdeuv geur ma aqyuif nyir. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 15, 18 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mq hawr-eu mir byov-ir khawf, zanrdawq-euq lafkhoer-euq sanqbof tiqbof tiqtoeq taef-aer khawf maqbyov-ir-ar. Dawqtawvluf yabyanlar-eu mae laer taq. Aqyuif nyir, yaerbof tiqbof tiqtoeq laer aer-eu, yaerbof laer aer-eu teugar teu-aq Sanqpaq Yeqsur aermawf mae. Arhu Sanqpaq Yeqsur maqzafkale nga beu, yaerbof laer kur nga lawr. Sanqpaq Yeqsur zafkale nar beu, yaerbof khoer-anr Sanqpaq Yeqsur laer kur nga aqduimaf nymr. Nar Sanqpaq Yeqsur laer keuv tiqmyanr kur nya nga yaerbof-anr. Aerlef nar yaerbof khawfni, Jarlif khawfni Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-euq Jarlif haeq laer nga. Teu aqyuif nyaf tiqjeq aqyuif tiq hmq taef nga teu, Sanqpaq Yeqsur hawr nae Jarlif teu yawjeq majeq haeq laer aernaeq mawf nya aqyuif nyir. Miqyaer laer aertaq maeq lawr. Mirtsaq khoertav yarkhaq dar taq, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur anaeq jir mae laer, Sanqpaq Yeqsur nae dar mae laer aer teugar teu aqyuif nyir aqjox ghovshaw nya. Haeq ngaq nae ghovshaw-euq aernaeq nya aqyuif nyir de. Ngaq nae ghovshaw-euq de nar yaerbof lafkhoer boftaq mae haeq laer. Sanqpaq Yeqsur nae dar mae laer aer-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf yarkhaq dar ngae, aqyawf aqyawf-euq yaerbof nae dar mae. Aqyawf-euq yaerbof nae dar-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae dar-euq jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur khoer-aq Miqyaer-euq yaerbof pyeuf-eu mirnae, haeq teugar teu mq aermawf mae aqyuif nyir. Miqyaer nuirbo maqngeur nar, Miqyaer nuirmanq-anr nuirluf ngae tiqjawr aqyawf yarkhaq dar ngae, aqyawf-euq dawq nae, aqyawf-euq yaerbof nae, aqyawf-euq Jarlif nae dar-eu mae. Aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq yaerbof, aqyawf-euq Jarlif dovle khoer-aq, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur mirnae, nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aertaq mae. Aqyawf-aq Miqyaer-euq Jarlif le laer, Miqyaer-euq yaerbof le laer aqyuif nyir. Teumirnae Miqyaer nae har aertaq-eu jeq-aq yapyeuf yabyan lar mae aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga laer aernar, Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 49 lafkhoer heulof-aer taq, aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq aryaq nae tiqjeq-iq maqngaeq laer taq. Ngaq-euq aryaq nae tiqjeq-iq maqngaeq nga laer aertaq aqyawf. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Aqda-euq, ngaq-anr khaerghae lef-eu Aqda-aq, ngar aqjeq yangaeq-awr, ngar aqjeq yatmr-a laer aqyawf ngaq-anr dawq bifnaeq lef-euq mae laer. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernar, aqyawf nuikhanr aqyawf noeqnoeq nae tiqjeq maqjan laer-a. Aqyawf aqgeu jeq yamr-a, aqjeq yangaeq-a, aqjeq yatmr-a laer, Aqda Miqyaer nae aqyawf-anr dawq bifnaeq taq-euq khoerlof mr ma aer le laer aerluf nga yawq. Aerlef nar, Sanqpaq Yeqsur maeqtsoeq tiq kanr khar dur-eu luvlav kharjanr-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq dawq khoer shiqshaq pir nae luvlav mrle nga. Aqdui ha-euq mirtsaq khoertav nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur heulof aerluf mae. Ngar-aq, Miqyaer-euq Jarlif ma laer. Miqyaer-anr ngaq-anr jan nar Miqyaer jan gar dur mae laer teumir aer mae. Nawr Miqyaer-euq Jarlif-anr jan, nawr Sanqpaq Yeqsur jan nar Miqyaer-euq Jarlif-anr jan mae. Miqyaer Jarlif-anr jan khoer-aq, Miqyaer dawq-anr jan mirnae Miqyaer-anr jan mae. Teu pyeuf nga. Nar-eu mirnae Miqyaer nae ya aer-eu jeq-aq dawqtawvluf ya pyeuf-ar mae laer aer-eu gar, Miqyaer aqjox aertaq nga laer aertaq. Irsaqyar deuvma 53 deuvzaq 5 lafkhoer aertaq. Aerkhawf, aqyawf yanar yagawr-eu dawqtawvluf, aqdui nae mr-euq iqbax baqdanae mae laer taq. Aqyawf laer aer teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-a de, aqyuif aqnyir de. Aqyawf yanar-eu Sanqpaq aerlef nar, Sanqpaq Yeqsur yanar yagawr-eu dawqtawvluf aqdui nae mr-euq iqbax baqdanae mae laer aermawf nga. Aqdui nae mr-euq yawdoer jeq arpoeq khaeq-awr khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mae laer. Aqdui nae mr-euq arpoeq yaw, aqdui nae mr-euq yawdoer jeq arpoeq khoer khaeq-awr khav-eu khoer Sanqpaq Yeqsur yadaq-euq mae laer aertaq nga. Nar, khaeq-awr khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mirnae aqdui nuisar of-awr, aqyawf yadaq-euq mirnae, aqyawf nae pi-euq mirnae, aqyawf nae nardan-euq mirnae aqdui nuisar of ma laer aermawf nga. Nar, nar-awr gawr-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae aqdui jawrshar dovlar-euq ma laer. Aqyawf aernar, Sanqpaq Yeqsur nae yadaq jir-euq mirnae aqdui jawrshar dovlar-euq ma laer aqyuif aqnyir teu-aq Miqyaer dawq aertaq-euq, Irsaqyar nae aertaq-euq, Irsaqyar aqyawf nae aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq minav nae, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq minav nae, 500 khof 100 khof 700 khof jav ngae nae, dawq teu dawq aerdan taq, aerdan taq-awr nae, 700 khof dzeurlaf-awr nae Sanqpaq Yeqsur daefle nga. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav yanar mae, lafyaq bafbaf yanar mae aqyawf. Teugar teu aermawf mae. Aqdui ha gharduq aqyawf lafyaq khoertav-anr bi tafsaef mae. Aqdui ha gharduq aqyawf yaqkhaer yaqgar yadaq mae. Aqyuif aqnyir zanrdawq lafkhoer lof-aer taq, arbawr bi ciqceuq-eu aqsur aqmaqkaq yaqkhaer yaqgar yadaq-euq tsawrhaq mae laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur yaqkhaer yaqgar yadaq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr shiqshaq pi-awr nae daefle-euq teugar teu-aq aerlef nar, Aqda Miqyaer-euq dawq, Aqda Miqyaer-euq Jarlif teu shiqshaq pi-awr mirtsaq khoertav-anr daefle teugar teu-aq, mirtsaq khoertav-anr daefle-awr nae lafyaq khoertav-anr par shir le teu-aq, yawqjeq navluf Miqyaer nae aertaq-eu dawq pyeuflar-euq mae laer, Miqyaer arpyar jav-awr nae pyeuflar-euq mae laer, maqyaer maryaer-aer dovlar-euq jeq maqngeur-a, maqyaer maryaer-aer pyeuflar-euq jeq maqngeur-a laer aermawf-euq nga aqyuif aqnyir. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir khawfni heulof-aer mae aqyuif aqnyir. Aqdui ha daefzir daefle teugar teu-aq maqyaer maryaer daefle maqngeur-a, aqdui ha noeq taef-a. Aqdui ha aqjeq mirnae noeq nga aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha Miqyaer-euq yaerdawq maqngeur nar Miqyaer-euq dawq teu maqsiq nya mirnae noeq-a. Miqyaer-euq dawq teu siqnya-awr nawr-aq, siqnya lar lawr-aq, aqdui ha nae noeq-eu teu-aq maqngeur nya laer siqlar mae aqyuif aqnyir. Maqngeur nya-ir laer noeqlaeq taq nya laer siqlar mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqyuif aqnyir Jarlif bi gui mawf nya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bi gui mawf nya. Aqyuif aqnyir dzar tiqdeuv par haw-ir ma aqduimaf yaerbof lafkhoer Yorhaq deuvma 12 deuv-aq 49-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq aryaq nae tiqjeq-iq lar, tiqjeq-iq maqngaeq-a. Aqyawf aryaq nae tiqjeq maqngaeq-a laer taq. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Aqda-aq, ngar aqjeq yangaeq-awr ngar aqjeq yatmr-eu la laer aqyawf ngaq-anr dawq bifnaeq laf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf aertsaev lof maqngeur nar aqduimaf-anr sarkir kamq naeqlaf-eu, ngar mr-eu sharluf teugar teu-aq ngaq nae noeqdov nae ngar mr lef maqngeur, lafyaq khoertav-anr bi tafsaef le teu-aq ngaq nae noeqdov nae oe maqngeur laer teu-aq Miqyaer-euq Jarlif pyeuf-a, Miqyaer nae bi janr-eu jeq pyeuf-a, Miqyaer-euq dawq pyeuf-a laer aqyawf heulof-aer ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, ngaq-anr mawr-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer mawrluf dur mae laer aerlef nar, tiqdawq aerlef nar, Miqyaer-euq dawq-anr mawr-eu tsawrhaq Miqyaer mawr-eu gar dur mae laer aermawf nga Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr Sanqpaq Yeqsur laer awq kur nya de, Kali laer awq kur nya. Miqyaer-euq dawq-anr nar Miqyaer-euq dawq teu yaerdawq laer awq kur nya, Jarlif laer awq kur nya aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae aqdui ha maqyaer maryaer daefle-euq maqngeur-a aqyuif aqnyir. Arpyar jav-eu nae Miqyaer aqduimaf-anr bi daefle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav-anr bi zafkale-awr nae bi kamq shir le-euq teugar teu-aq, aqdui ha-anr bi kakhof le laer mae. Maqyaer maryaer daefle-euq tsawrhaq-anr bi kakhof ler laer maqngeur-a. Miqyaer ardanqbae ngae nae arpyar jav-awr nae aqdui haq-anr bae-euq mirnae, arpyar jav-euq mirnae aqyawf bi kakhof le mae. Nyiq jeq tiqjeq ir ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae. Aqdui ha bawrtsanq jeqzaq-anr nae tsawrhaqzaq sheuqdov lar maqngeur, pyeufdov lar maqngeur. Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq aernar, armyov-anr nae laf laer maqngeur nar, jeqzaq-anr nae sheuqdov lar-euq laer tov ja-eu mae, tov janluf mae nar. Aqyawfmaf janluf-eu khoer-aq, aqyawfmaf-anr bi jan. Aqdui ha Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer nae bae-euq laer aqdui ha siqnya ma. Miqyaer mirtsaq-euq shaqjaev yur nae aqdui ha-anr taev maeq laer taevnaeq laf-eu, taev aer teu-aq baqbar taev-euq heulof-eu maqngeur lawr aqnyir-awr laer, taev-euq laer aernar beuq janr-eu gar aqlaf nae laer janr-eu gar aer nga lawr aqyuif nyir-awr. Nar, ardanqbae-eu deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer taq-euq. Khoerngae Miqyaer pyeuf-eu, Ya've Miqyaer, mirtsaq-anr nae shaqjaev yur-awr tsawrhaq tiq ghaq taev-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-euq narmaer banq-anr daef-eu saf baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer. Mirtsaq shaqjaev yur nae taev-awr nae, taev ghaq-awr nae, mawrkawr kawr ghaq-awr nae, Miqyaer aqyawf-euq saf laer nar, saf laer aer tmr-aq, saflar keuv-aer mawf-aq, Miqyaer-euq saflar laer keuv-aer mawf-aq, aqyuif nyir-awr tiq hmq ngaeq mae. Saf khoer narmaer banq-anr laer baw-anr naeq laer taq-euq. Khoerngae tiqjawr, tsawrhaqzaq teu daef-eu tsawrhaq pyeuflar laer. Teumae aqyuif nyir-awr, yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq, aqdui ha mawrdo Miqyaer nae bae-euq aerlawr khawf, aqdui ha saflar teugar teu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-a, Miqyaer-euq lafsawq pyeuf-a, aqdui ha bifnaeq laf. Nar teumirnae aqyuif nyir heulof-aer naeq-a, Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae nae, aqyawf aqdui ha-anr cawqcawq taf mawf-eu maqngeur nar, aqdui ha-anr gaq-eu jeq nae baetaq mae. Maqyaer maryaer daefle-euq maqngeur. Maqyaer maryaer daefle laer aer teugar teu-aq, naef saqdaq-eu jaqmyawf maershuir, jaqmyawf tiqjeq pyeuf nga. Nar teumirnae haeq aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq ngae tiqjawr aqdui ha siqnya ma. Maqyaer maryaer daefle maqngeur laer. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr jan kar-euq aqyuif nyir-awr, tiqdeuv par haw-ir ngae aqyuif nyir-awr, heulof-aer taq nga. Yeqlaqmir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 5 lafkhoer, Yeqlaqmir aqyawf nar Miqyaer dawq ngaeqdan tiq ghaq mae. Aqyawf nae aertaq-euq, haeq laer aertaq nga aqyuif nyir-awr, nawmaf-euq uqma lafkhoer nawr maqtsaev ler-euq minav-aer, nawq-anr ngar siqnya-awr, nawr maqdaef le-euq minav-aer, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu gharduq, nawq-anr ngar tserdov taq-euq ma laer. Aqyuif nyir-awr, teugar teu Miqyaer nae Yeqlaqmir aernaeq-euq, nawr nawq-euq aqma-euq uqma-anr maqtsaev le-eu minav-aer, nawr mirtsaq-euq khoertav maqdaef le-eu minav-aer, mirtsaq khoertav tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr ngaq-euq dawq bi tsafgaq-eu gharduq ngar nawq-anr tserdov taq-euq ma laer. Aqyuif nyir teugar teu Yeqlaqmir-anr aernaeq teugar teu iqnan aqdui ha-anr keuv aermawf-a de. Iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr arsaq saq-eu dawq heulof-aer taq, nawmaf mirkhanq doeni maqngeur nar mqdzer mirdzer keuv ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni, Aqda Miqyaer-euq uqmov bartirsaq mrnaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov Yawshawr Saflar uqmov bartirsaq mrnaeq-awq laer heulof-aer taq. Aqyawfmaf ngaq nae maeq-eu dawq yawqdawq navluf-anr cantae nyani nawmaf maeqnaeq-ir-awq laer. Khoer-aq aqduimaf-anr khaertaq-euq jeq maqngeur nar khaertaq-euq dawq, huiq-eu khaerdawq tiqdawq pyeuf mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20 keuvni heulof-aer taq mae. Nar teumirnae aqdui ha-anr bae ngae nae Miqyaer arpyar jav-awr nae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar, aqyawf-euq gar bimr-eu, aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer bigeuf laer aqyawf baetaq. Aqdui ha-anr gaqdui dui-a de. Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr tsawrhaqzaq-anr gaq-eu teugar teu-aq, yawqjeq yawq-aq tiqjeq gaqdanr maqtsoeq nga. Tsawrhaqzaq maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer navmaqtser tsawrhaqzaq-anr keuv par gaqtaq laer aertaq. Aqyuif nyir-awr, nar teumirnae Miqyaer teu-aq aqdui ha-anr gaqdui dui-eu, gaqdui dui-eu, gaqdui dui-awr nae gaqsaef mir-a laer aernae Sanqpaq Yeqsur shirkhav le mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 heulof-aer taq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer khawf bifnaeq le-euq mae laer. Aqsur-aq aqyawf zaqyo-anr jan-euq nar, khoerghaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za taef-a laer heulof-aer taq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui mae de. Tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui mae, mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mae, aqdui ha-anr gaqdui dui mae aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf maqyaer maryaer daefle maqngeur-a. Smq kawv tiqkawv maqngeur nar, smr jeq tiqjeq-ir ma aqyuif aqnyir-or. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr nae taef-aer bijeuq bi ov le-euq mae, bidov lar-euq mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir-or. Bidov lar-euq teugar teu-aq, aqjox bidov lar-euq nga laer nar, heulof-aer siqlar mae aqyuif aqnyir-or. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26 lafkhoer lof taq. Aqyawf laer aer teugar teu-aq Miqyaer aermawf mae aqyuif aqnyir-or. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae laer Miqyaer jov-aer taq nga aer nar, tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq-anr tsawrjeuq tsawrca bidov lar-awr nae, mirkhanq mirkaq bijav-awr nae aqdui ha-anr bidaef bijawr-eu laer teu-aq, Miqyaer aqyawf nae baetaq-awr nae aqyawf nae noeqtsaev taq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer aertaq nga. Tsawrhaqzaq teu-aq, shiq-anr nae ghoe nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq shiq-anr ghoe aer teugar teu-aq hawrjeq nga aqyuif aqnyir-or. Shiq laer aer teugar teu nar beu, tsawrhaqzaq-euq aqli-euq aryoeq khoer lawr aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae teu hmq ghoe nae laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar deur ngaq nae arbar janr taq teugar teu-aq, khoerpaw pav nar, laftav paw pav nar, laftav paw coer nar, lar-ur mirkhanq nga nar, lafov paw coer nar, heu paw coer nar, taiq mirkhanq, haeq heulof-aer birpav taq-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqyawf aqpyar jav dzeur laf nga. Nar teumirnae teugar heu maqyaef maryaef-aer pyeuflar-euq jeq maqngeur nga. Nawq-anr lar-eu meuq-anr bidaef le laf, ngaq-anr taiq meuq-anr bidaef le laf, nawq-anr ma meuq-anr bidaef le laf, lafbui mirkhanq-anr bidaef le laf, Vietnam mirkhanq-anr bidaef le laf, teugar teu-aq, nawr maqyaef maryaef-aer daefle maqngeur. Maqyaef maryaef-aer daefle maqngeur. Miqyaer nawq-anr ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif laer bidaef le mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu bi tsafgaq-eu laer bidaef le mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof le mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqduimaf-anr gaqluf mae de. Nar teumirnae aqduimaf aqgeu jeq tsawrjeuq aqgeu jeq tsawrca daefle-euq khawfni, Miqyaer nae aqpyar jav-awr bidaef le mae. Ngar aqkaqzaq, ngar aqkaqzaq teu maqyaer maryaef-aer daefle maqngeur. Aqkaqzaq gharduq guiqlanq bipyeuf-eu laer ngaq-anr bidaef le mae Miqyaer. Haeq ngar tov noeqtmq-awr nae heulof-aer janduq taq ma aqyuif aqnyir-or. Oeqjeq tiqjeq-anr ir-ar ma aqyuif aqnyir-or. Oeqjeq tiqjeq nar, mirtsaq maqbae-euq minav-aer gaq-awr tserdov naeqlaf-euq mae aertaq nga aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-anr mirtsaq maqbae-euq minav-aer Miqyaer-euq nuinoeq uqduq-anr bae dzeur taq nga aqyuif aqnyir-or. Miqyaer arpyar gar aqyawf-euq uqduq-anr aqyawf-euq nuinoeq-anr bae dzeur taq nga aqyuif-anr. Ngaq-euq tsawrmyanr beu arsanq laer nga lawr. Arsanq-anr heulof-aer bae-awr nae heulof-aer bidaef le-awr nae teu-aq bidaef le-awr nae heulof lof ghae nae heulof-aer bighae ma laer heulof baetaq nga. Aqyuif aqnyir-or, nar heu mirnae aqdui ha maqyaer maryaef-aer daefle-euq jeq maqngeur nga aqyuif. Nar gardeur yaerbof-anr hawngae, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4-anr hawngae, aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqhar maqza-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqdui iqbax tiqpawf-iq taqhar maqza-ni shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-or, tsawrhaqzaq bae-awr nae tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-a laer Miqyaer siqjir taq. Aerlanr khawf, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur ghoe nae yawshuif shuif laer aqyawf jawr paw bi ghoflar ma laer heulof baetaq. Aerlef nar, nawq-anr ngaq-anr tsertaq mae. Miqyaer nawq-anr tsawrshawr bipyeuf lar tsertaq mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq gharduq mae. Aerlanr khawf, nawr khoer hageuf ma laq laer nawq nav jav nga. Aqsur-aq hageuf nar, Miqyaer-euq tsawrshawr pyeuflar-awr, aqsur maqhageuf nar maqpyeuf-aer nya nga. Teugar teu, Miqyaer-euq gardeur aertaq dawq teu dawq, aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqhar maqza-ni shawr-eu tsawrhaq bipyeuf larni mirtsaq tanqkhawr maqbae minav nae aqdui ha-anr tsertaq mae laer aer teugar teu, yawqghaq navluf aermawf mae. Ngaq-anr taef aermawf maqngeur, ngar Miqyaer janlar tsawrhaq-anr aermawf maqngeur, yawqghaq navluf aermawf mae. Teu-aq, tsergeuf-awr nae maqtsergeuf-eu jav. Ngaq-anr aermawf-eu lof-aer ngar tsergeuf dzeur-euq mirnae ngar za za-laq nga. Aerlawr khawf, khoerdeuq-anr khawfni aermawf mirnae, Miqyaer maqjan tsawrhaq khawfni aermawf mirnae, khoerdeuq-anr bifnaeq taq khawfni aqyawfmaf maqyurgeuf mirnae, aqyawfmaf gharduq beu maqza nga lawr. Aqyawfmaf bifnaeq taq, yawjeq mqjeq heulof-aer naeq nya aqjeq nyir. Aqdui ha-anr maeqtsoeq teu jaqtiq kanr zeur naeq nga. Aerlawr khawf, aqdui ha-anr zeur naeqlaf khawf, aqdui ha maqdmq nar aqdui ha-euq pyeuflar mae laq? Aqdui ha mawrdo-anr Aqdui-aq mawrdo-anr ghoeq lar mae laq? Haeq laer nya aqyuif nyir-or. Zeur taq nga laer nawr maqdm le nar, nawq-euq maqpyeuf lar de. Nawq-euq nga laer nawr jawrgar maqoe keuv nya. Haeq teulof nga, Miqyaer aqdui ha-anr tsawrshawr bipyeuf lar laer tser taq-euq khawfni, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha tsawrhaqzaq-anr kakhof taq-euq khawfni, aqdui ha maqhageuf-eu nar, aqdui ha maqza nya nga. Teumirnae aqdui ha ya hageuf nga. Nar teumirnae aqdui ha teugar teu maqyaer maryaer daefle maqngeur-a. Miqyaer arpyar jav-awr nae nawq-euq maeqtsoeq tsawrshawr pyeuf-ar-eu maeqtsoeq khoer gardeuq-anr Miqyaer jawrgar ov ceuq taq nae jav mae de. Nawr gheudm ma laq, maqgheudm laq laer nawq nav jav mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr gheudm ma laq, maqngeur nar maqgheudm laq laer nawq nav jav mae. Dawq teu dawq-aq, Miqyaer nawq-anr keuv-aer mawf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-ir taqhar maqza ni shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf mae laer. Teugar teu nawq-anr keuv-aer mawf mae de. Nawq-anr tsertaq mae, Miqyaer bidm lar-eu laer aerlawr, nawr dmluf ma laq, nawr dmler luf ma laq? Iqnan Miqyaer maqhageuf lar-euq tsawrhaq jawr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf tsawrhaq jawr nar, kawr hageuf lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr kawr gheudm ghaq, gheudm ghaq, gheudm ngae nar nawr maqnoeq nya-euq maqngeur nar, nawr maqnoeq keuv haw-euq, nawr maqnoeq keuv coer-eu jeq nawq-euq daefzir lafkhoer keuvle-awr nae nawr Miqyaer-anr jaceuq nya taef-a. Aqyuif aqnyir-anr haeq teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, maqyaer maryaer daefluf maqngeur, maqyaer maryaer daefle maqngeur, Miqyaer arpyar jav-awr nae daefle ma de. Aqyuif aqnyir-anr haeq ngaq jeq tiqjeq-anr ma. Ngaq jeq tiqjeq nar, poeqdzaeq dzaeq-eu siqbae bae le-euq arsiq pyeuf-eu mae laer taq. Aqdui ha tsawrhaqzaq taq poeqdzaeq dzaeq-eu uqshoe aer-euq lof-aer, de, poeqdzaeq dzaeq-eu nar, siqbae bae le-eu, siqbae bae le-euq arsiq pyeuf-eu mae laer aer-eu teugar teu-aq, aqgeu deuq nga aqyuif aqnyir-or. Uqshoe ba aer-euq lof-aer, uqshoe ba aer-euq lof-aer, maeqtsoeq khoer gheudm ler-euq khoerdeuq nga. Arbae bae-euq deuq, arbae bae-euq deuq khoerdeuq nga aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq Yeqsur gheudm-euq khoerdeuq nga. Miqyaer bifnaeq taq-euq gar nae maqgheudm deuq jawr nga lawr. Aerlawr tiqdeuq-aq gheudm deuq jawr nga lawr. Teu-aq aqduimaf aermawf mae. Aqduimaf teu-aq siqbae bae le-euq arsiq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq poeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-awr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr aqduimaf hageuf ma. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf-eu ma. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf-euq mirnae aqdui ha hageuf dzeur ma. Teumirnae Miqyaer maeqshi iqbax tiqpawf-ir taqhar maqza ni aqdui ha tsawrshawr pyeuflar-eu ma aqyuif aqnyir-or. Yaerbof tiqtsanr geu ngae, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer taq aqyuif aqnyir-or. Kharbae taq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqdui-aq, awqbae bae lar-euq arsiq lof-aer pyeufni, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr ghoe-awr, aqdui-anr baenaeq laf-euq mae, maqngeur nar bidaef naeqlaf-euq mae laer taq. Yawtsaq yawdawr-eu dawq-anr ghoe-awr laer aernar, yawtsaq yawdawr-eu dawq teu nar Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq nar aqsur aqnya nar Sanqpaq Yeqsur aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq dawq mirnae, aer teugar deuq aqdui-aq awqbae bae lar-euq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer siqbae bae le-euq deuq pyeuf nga. Aqduimaf de, ngar haeq 30 khof byanlar gar nae Sanqpaq Yeqsur lafkhoer arsiq siqlar-euq mirnae tsawrshif pyeuflar-euq mya. Arhu dzeurlaf-euq ngae maqhaw nya nga. Ngaq-euq myavpyawq haw ngae tsawrhaq 50 khof 10 khof byanlar-euq tsawrhaq nga laer aer-a, aqyawf myavkhanq kuqtawv ni, myavnuiv kuqtawv ni, navcawv ni, maeqluq navcawv ni, tsavkanr keuv byuq yaf ni, yasaq taev cancan yapir dawr yama dawr laer cancan jirbaq dawr dawr yaef laer, ircuf dzuif mawf nar dzuif, maqdzuif mawf nar maqdzuif laer, yawqha gharduq taef shar shawr shawr can-eu mirnae, tiqjeq haw par maqghae, hawmuiq par maqghae. Khoer-aq naef saqdaq-eu cawq maqngeur nar naef saqdaq-eu zaq geufluf lawr nya. Naef saqdaq-eu bawgawq tsuif-aer geufluf lawr nya. Ngaq-anr bishir khav-eu laer lawr naef saqdaq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr tsertaq lawr nya. Ngar maqyaer maryaer daefle maqngeur laer ngar siqduq mirnae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, yawshawr saflar ngaq nae jawrle-awr nae, yawshawr saflar ngaq-anr maeqganr naeqlaf-awr nae, jirbaq yaefluf khoer beular nya nga. Iqbax yaefluf khoer beular nya. Nar ngaq-anr mawrshawr nya. Ngar heulof daefluf teugar teu-aq, maqdaef nmr lawr nya laer noeq-ar nya. Gaqhuq dzeurlaf ngae aryaq teunav nar maqbi smr nawq lawr nya laer noeq-ar nya nga. Nar teumirnae Miqyaer-anr jaceuq ma. Nar teumirnae ngar yawpoeq lawr ngaq laer, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq shirdan le lawr ngaq laer, Miqyaer pyeuf-eu aqyawf mirtsaq khoertav oe nae ngaq-euq gharduq, ngaq-anr cawba gharduq, ngaq-anr bimuiq lar gharduq, aqyawf ngaq-anr kakhof le-awr nae ngaq-euq gharduq shirdan le ngaq laer ngar siqnya ma. Siqnya mirnae ngar heu hageuf-awr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur lafkhoer arsiq siqle ma. Teu-aq, aqcawq-anr ghaq maqbif nya, aqcawq-anr kakhof-eu jeq maqtsaf gaq naeq nya-eu khawfni, ngaq-euq mawrdo ngar kakhof-eu jeq zanya ni ngar hageuf ya lar ma. Teumirnae ngaq-euq mawrdo ngar siqbae bae lar-euq tiqsiq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir aqduimaf taq poeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-euq mae. Nar poeqdzaeq dzaeq-eu siqbae bae le arsiq pyeuf-eu mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu tsawrhaq aermawf mae aqyuif aqnyir. Mirnae aqdui ha maqyaer maqyaer daefluf maqngeur-a. Miqyaer-aq pyar jav nae bi daefle mae. Oeq jeq tiqjeq-anr ma aqyuif aqnyir. Oeq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga nar, yawqjeq navluf tsawrhaqzaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Aqyuif aqnyir, Miqyaer yaerbof yaerdawq hawngae, mirtsaq khoertav kharjav-eu teu dawqtawvluf, dawqtawvluf de, aqdui ha gharduq baetaq laer taq. Aqyuif aqnyir, yawqjeq navluf aqdui ha gharduq de, nar tsawrhaqzaq-anr nae nar, yawqjeq navluf tsawrhaqzaq-anr maqaer nar, yawqjeq navluf mirtsaq khoertav kharjav-eu teugar teu tsawrhaqzaq-euq gharduq nga lawr. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq hawr-eu heu yawqjeq navluf teu Miqyaer-euq gharduq nga. Heulof mawrlar nga aqyuif aqnyir. Saqlor arjeq nae aer-eu gar narhaq ngae tiqjawr ngaq-anr tiqpov navnav zawr uiq yurlar nya. Heulof aer-a le aqyawf lawr. Aqyawf Miqyaer mqbae mrbae bae ngae, aqdaq-awr nae erbav bae-awr nae, aqdaq-anr jeqzaq teugar teu baetaq-awr nae aqyawf-anr armyanr bimyanr laer aer le lawr. Armyanr bimyanr nar beu ardanq bae ngae beu, arlaq jaqshir laer manqtanq lav laer bae maeq laer le. Nar bae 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 nar hawrjeq, aqjox aer-a gar hawrjeq myanr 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 nar ghaqdoer civ doelar jeq nga laer ngaqshaq laer aqkuiq laer tae nyiq dawq taer ir bya. Oeqgawr nar ghaqdoer doelar-euq mirnae tiqpov taer manq yawr laer bae ngaq laer tov aer-a le. Nar teumirnae ngaq-awr khawf nar uiq yur-a nya tiqpov laf lawr. Hawrjeq, saqlor aqyawf aqjox noeqdov noeqdov ngaeq nya maqsiq nga laer tov tov noeq nya nga. Nar teumirnae tiqpov nar nar aqyawf guiqlanq dawq maeq gar narhaq narhaq-aer cantae luf ngae, laqkhaq caer lar-eu maqngeur nar khawfni narhaq muiq-eu jeq anr mae aqyuif aqnyir de. Nar aqyawf laer maeqmaeq ir ngae tiqjawr aqdui ha-anr maqbi yufkhav ler-eu maqngeur nar, yufyir maqbi ngeur ler-eu laer aqyawf tov laqkhaq bi caer lar-eu laer tov tiqjeq ja-anr nya. Nar ngaq nymr keuv noeq nya aqyawf tov aer-a lawr. Hawrjeq tsawrhaqzaq taq ardanq bae ngae-aq ghaq ur mae jer. Arlaq jaqshir laer myanr mae jer. Manqtanq lav laer nar, heugar nae nar, aqdui doe-a nar ngaqshaq laer myanr mae jer. Arlawr laer lawr nyiq dawq taer jav nar, arsaq saq-aer ngae-aq manq laer lawr. Hawrjeq tiqdawq taef ghae tiqdawq taef myanr-euq mae lawr. Teugar teu haiq lof-aer aertaq nar yawf. Nar-eu mirnae ngaq-anr hawrjeq aqyawf dzawgeuf tiqjeq jav mya gar teu hawrjeq, heujeq gar ghaq bif ngae laf laer aqcuiv bi zurlar-eu jeq jav nar yawmuiq nya nar noeqtaq nya nya aqdui ha lawr. Aqyuif aqnyir haiq gar yawqjeq navluf tsawrhaqzaq gharduq baetaq-euq mae laer aertaq teu, aqjox-aer hawr nae siqlar nga aernar, Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Sanqpaq Miqyaer mq-anr bae-euq mae laer taq, Sanqpaq Miqyaer mq-anr bae-euq mae laer, aqyawf-aq Miqyaer mae. Mirtsaq tanqhawr aqyawf taef-awr zifdan ni lavzif taq-euq mae. Mirtsaq-anr yawf ngaef-aer baetaq-euq maqngeur-a laer taq, mirtsaq-anr yawf ngaef-aer baetaq-euq maqngeur-a laer, tsawrhaq bijawr-eu gharduq bae-euq mae laer, mirtsaq-anr yawf ngaef-aer baetaq-euq maqngeur-a laer, tsawrhaq-anr bijawr-eu gharduq bae-euq mae laer, aqyawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq Sanqpaq Miqyaer ma, Miqyaer nuighaq taqjawr laer tsawrhaqzaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae laer aertaq nga. Aqyawf-aq Sanqpaq Miqyaer ma, aqyawf mqbae mirbae bae-euq ghaq ma laer, yawqjeq navluf-anr bae-awr nae yawqjeq navluf-anr uvlanr ghaq ma laer, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-eu ghaq ma laer aqyawf heulof-aer aermawf nga. Nar teumirnae ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq taqjawr laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha Miqyaer yawmyaq ghaq jawrluf le laf? Miqyaer nga laer aqdui ha uqduq tanqluf taef maqngeur lawr aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha Miqyaer-anr ngaer-awr nae pyurshuir myawqganq pov gar taef laejae nar khoer-aq, pyurshuir myawqganq khoer aqdui ha Miqyaer pyeuflar taq-anr jav ya. Haeq tov gar aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae Miqyaer lof-aer mawf nga. Nawr pyurshuir myawqganq-anr pov-eu taef teunav nav taq laejae-ir laer, pyurshuir myawqganq teu ngaq nae baetaq ma laer ngaq shar-awq laer. Aqyuif aqnyir-or, uqsiba ngar aer-eu ma lawr laer, ngar aqcawq-eu lawqli-anr laer tanqciv-ir nae maqngeur nar coeq-ir nae siq-ir khoer laer coeq yawf ghae khawfni, Miqyaer aqyawf nae tsoeqnaeq mae nga. Ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teugar teu nar de, nar teumirnae Miqyaer aqdui ha nae jawrluf mae. Miqyaer-euq gar mr nar, Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bif mae aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae heugar mirtsaq khoertav kharjav-eu taq yawqjeq navluf Miqyaer aqdui gharduq baetaq-euq mae. Aqyuif aqnyir de, maqyaer maryaer dovlar-euq maqngeur-a. Yawqjeq navluf aqdui ha gharduq mae. Ircuf teu-awq nae aqdui ha yadawr mya lawr. Nar, maqsaq teu-awq nae aqdui ha deuv nae arnaeq naeq laf maqngeur nar, khavkhar dzuif-eu laf maqngeur nar, nymr tsov tsov laf laer mya. Uqjir teu-awq nae aqdui ha nymr mq joe mya lawr. Maqngeur nar, darkawq teu khawfni aqdui ha hawzeur janr laf maqngeur nar, terbyaf yaeq-aer nae nymr tsov tsov laf laer yawqjeq navluf tsawrhaqzaq-eu gharduq mae laer taq. Nar maqngeur nar, aqyaf teu-awq nae aqdui ha dzaq mya lawr. Aer laer aqdui ha gharduq taef mae laer aertaq aqyuif nyir. Nar-eu mirnae maqyaer maryaer dovlar-euq tiqjeq maqjav nga aqyuif nyir-aq. Nar-eu mirnae aqdui ha mirtsaq khoertav daefluf taq maqyaer maryaer maqngeur daef aqyuif nyir-e. Maqyaer maryaer maqngeur mirnae aqdui ha Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer-anr ghoe kar-euq aqyuif nyir-awr. Shiqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq aqdui ha-anr bosav naeqlaf ghaq pyeuf-eu mae. Yaerbof tiqdeuv haw-aer ma. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer lof-aer taq. Maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq. Aqdui ha maqgaq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu nar, Miqyaer maqsiq nya. Ngar arhu dzaqnyawq dawrnyawq jeq dzaq-awr nae ghawqshaq gaq maqsiq nya. Yawqha mawrdo taef sharnoeq. Ngar dzaq mawf-eu ngar aqcawq-anr pyur smrkhoeq maqkhoeq-ir ni, ngar dzaq mawf-eu ngar dzaq nar, aqcawq-anr tiqjeq maqcoeq maqciv gar ngar jeq iqbax naf-euq laer ngar heulof noeq haw ma. Ngar ngaq-euq mawrdo ngar lavcawv nae nawq-anr jeq coeq-eu laer ngar heulof noeq haw ma. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq maqsiq nya aqyuif nyir. Nar khoer-aq Miqyaer ngaq nae maqjawr-eu mir nya. Ngar Miqyaer maqsiq nya mir nga. Aerlef nar ngar yapir yamar dawrluf ngae, ngar jirbaq yaef yaef-aer povka laekawv-anr canluf ngae, ngaqma ngaqda, ngaq-euq cawq, ngaq-euq maernmr deuq, ngaq-euq baqdanae daq arnavni galuf maqsiq-a. Khoermyav taef maqngeur, Miqyaer-euq nuima paq lavcawv, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu hmq-anr smrkhoeq tanrjoe bipyeuf-ir-awr nae, Miqyaer-euq saflar maqjawr nyani naef-euq saflar bijawr taq nya. Nar teumirnae ngar gaq-eu jeq maqsiq nya. Khoerngae tiqjawr ngar Miqyaer maqsiq nya mir-a. Ngar Miqyaer-anr siqnya nya-a, ngar gaq-eu jeq siqnya lar-euq. Ngaqma-anr gaq-eu siqnya lar, ngaq cawq maernmr deuq-anr gaq-eu siqnya, ngaq pyaq-anr gaq-eu siqnya lar, Kalizaq-anr gaq-eu siqnya lar-iq. Nar teumirnae Kalizaq-anr gaq-euq mirnae Kalizaq-euq gharduq iqnan ghaq heulof bifluf ma nga. Ngaq-euq gharduq ngar sharnoeq nae taef maqmr luf aqnymr. Ngar Miqyaer-euq gar mrluf ma. Ngar yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf-eu pyurshuir myawqganq ghawqmya maqza khawfni ngar Miqyaer-anr mrluf mir laqkhaq caer mya. Nar ngar gar yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf-eu teu pyurshuir myawqganq ghawqmyani maqbif naeq-a teu Miqyaer guiqlanq par jaceuq nya siq. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-awr nae mrluf maqngeur laer siqlar, aqgar deuq jawr nae mrluf-eu yawqghaq navluf de. Nar, heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr tsoftsaf-awr nae mrluf-eu saqlaq geufluf-eu yawqghaq navluf, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq nae mrluf maqngeur-a laer siqlar de. Aqyawfmaf tiqghaq-iq pyur ghawqmyani maqza. Tiqnan tiqnan dzaqluf dawrluf ni zaluf taef mae. Khoerlof-aer, khoerlof-aer khoermyavni za-eu taef khawfni aqyawfmaf saqlaq geuf-awr nae Kalizaq armur sheuqghae luf mae. Teu-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teu-aq, aqdui ha Miqyaer-anr gaq-eu baqdanae, aqdui ha Kalizaq-anr gaq-eu baqdanae mrluf ma laer siqlar mya. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Yawjeq majeq aqdui ha Miqyaer gar mrluf ngae pyur ba tiqsiq-eu 3 muir 4 muir laf laer 5 muir laf laer zalar nmr. Aqgeu jeq gharduq mrluf laer maqsiq lar paq-awr aerlawr khawf aqdui ha pyurshuir myawqganq maqgaq mirnae, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae maqtaq-euq mirnae aqdui ha heulof mrluf ngae tiqjawr mawrlar mya. Teu-aq nmr Miqyaer-anr gaq-eu nga laer mawr-a mya. Teumirnae laqkhaq caer mya aqyuif nyir. Nar mirnae aqdui ha gaq-eu jeq-anr Miqyaer-anr siqnya lar nar, Miqyaer-anr siqnya lar-euq khoer-aq gaq-eu jeq siqnya lar-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqjeq mir nga nar Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae nar aqdui ha-anr bae ngae nae gaq-eu jeq nae baetaq nga. Teumirnae aqdui ha gardeuq daefluf teu-awq Miqyaer aqdui ha-anr gaqluf mae. Aqdui ha maqyaer maqyaer jawrluf maqngeur aqyuif nyir. Arsaq saq-eu jeq haw-ir ma aqyuif nyir. Arsaq saq-eu jeq aqgeu jeq nga laer nar, aqdui-anr bosav-awr, aqdui-anr bosav-euq ghaq Miqyaer mae laer taq nga. Aqdui-anr bosav-euq ghaq Miqyaer mae aqyuif nyir. Aqdui ha mawrdo-anr maqsiq lar lawr khawf, aqdir aer lef nar Miqyaer aqdui ha-anr bosav luf mae de. Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr nae bosav luf mae. Aerlawr khawf aqdui ha tiqpov nar maqsiq lar, maqsiq nya. Teu-aq maqyaer maqyaer pyeuflar-euq jeq pyeuf-a laer heulof noeq-a. Aqyuif aqnyir heulof noeq nar, aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqhaw mawr nya. Miqyaer-aq aqdui ha-anr bae-awr nae bosav naeq-a mae. Saqlor nae aertaq-euq dawq tiqdawqpar jav siq, ngar iqnymr cif aer naeq mawf nya. Aqdir Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq nae maqya bi cu-a jer. Aqdir Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cu naeqlaf-euq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer pyeuf-eu, aqdir Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer lawnmr-aq, aqdui ha-anr aqyaf tiq mawr bidzaq naeqlaf laer maqshar lar paq. Yaciv tiq mawr bidzaq naeqlaf laer maqshar lar paq. Aqyaf uqduq dzaq mawf nya laer maqshar lar-a. Aqduimaf-anr Miqyaer aqdir Miqyaer pyeuf-a laeq jeq janr shar lar-eu Miqyaer-aq yawqjeq nar bae-euq Miqyaer beu. Miqyaer teunav nar irshaq Miqyaer maqngeur beu. Miqyaer-aq aqyawf nae bae-euq mirnae, yawqjeq navluf aqyawf nae bae-euq mirnae aqyawf jav ganq jav cu-a. Tiqjeq maqnymr-a Miqyaer-aq. Miqyaer-aq aqdui ha-anr bae-awr aqdui ha-anr bosav naeq-a mae. Khoer-aq Miqyaer mae. Miqyaer, aqdir Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bidzaq bidawr Miqyaer mae. Aqdir Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr cu naeqlaf-eu Miqyaer mae. Aqdir Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bosav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Jaqmyawf-eu Miqyaer-aq aqdui ha shardzaq-eu, khawdzaq-eu, guqdzaq-eu, teu-aq Miqyaer maqngeur-a. Aqdui ha aqjox cu nya nmr, aqyawf deuq maqdzaq daev nya gar aqdui ha shardzaq lar-eu. Miqyaer heulof-eu gar aqdui ha aqjox-aer aqghoe aqma taq coer nmr. Aqdui ha-anr pyur tiq tser nyiq tser bifnaeq nar, yaciv bawrdur tiq dur bifnaeq-a laer shar khof-eu, Miqyaer-anr laer aqjox-aer jancoer nmr aqduimaf. Teumirnae aqdir Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bidzaq-awr bosav naeq-aq mae de. Teumirnae heulof-aer naeq maqya. Teu-aq, heugar Miqyaer aqdui ha-anr maqyaer maqyaer bidaef le maqngeur-a. Maqngeur nar aqdui ha Miqyaer maqyaer daefluf maqngeur laer aer gar daq. Aqdui-anr bosav-eu ghaq Miqyaer mae de, aqyuif nyir de. Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr bae-awr nae khoer-aq maqbyaerdzae yaf. Aqdui ha-anr bae-awr nae bawrtsanq bawrdanr heulof maqbi shaq naeqlaf. Aqyawf aqdui ha nae jawr nae aqdui ha-anr sheuqghae luf mae. Yawqnan navluf aqdui ha maqsiq lar nae maqngeur nmr. Iqnan aqdui ha yaerbof yaerdawq geuiluf nar siqlar mae. Iqnan ngaq-anr Miqyaer nae cawba naeq-aq nya laer hae siqlar mya. Miqyaer maqsiq nya lawnmr-aq, or, iqnan guiqlanq huiq-eu laer-a. Aqjox pyeuflar nya maqsiq. Arlor teu-aq, maqnoeq-eu jeq maqngeur nar, pyeuflar nya par maqghae jeq laer heulof taef-aer ya ja taef-a laer iqnan ngar Miqyaer siqnya mirnae ngar heulof maqja. Iqnan ngar aqjox ja nga nar, Miqyaer aqyawf nae mr mae laer ngar jaluf ma. Teu-aq ngar Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer ngar siqnya mir-aer, Miqyaer ngaq-anr bae-awr nae bosav naeqlaf-euq mae. Miqyaer ngaq-anr bae-awr nae ngar khardaef mawf lof bidaef-awr nae, ngar daef cawv daef pyaev lef gar aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae lafyaq khoertav bi kamq shir le-awr nae ngaq-anr shuirshuir laer par zeur khof-a naeq-aq mae. Arpoeq khav duidui-eu arpoeq khoer-aq Miqyaer aqyawf zaqmar tiq ghaq-eu aqyawf zaqyo tiq ghaq-eu zir nae ngaq zeur khof naeq mae. Teu-aq ngar maqyaer maqyaer daefluf maqngeur. Maqyaer maqyaer daefluf nmr Sanqpaq Yeqsur ngaq gharduq maqshir khav le-a laer ngar heulof siqduq-aq ma. Teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr bosav luf mae Miqyaer maqde. Haiq laer taq ngaq jeq nymr. Irsaqyar deuvma 46 deuvzaq 3 lafkhoer lof taq, Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-or, Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer khar dzerluf-eu deuq-or, ngaq nae gar ngar ngaeq gar narhaq-awq. Nawmaf daefle, nawmaf daefle tiqnan nae nawmaf-anr ngar bosav-euq ma laer taq nga. Irsaqleqlav tsawrjeuq-or laer Yaqkov zaqdeuq uvdeuq-or laer nawmaf daefle-euq tiqnan nae ngar nawmaf-anr bosav luf ma laer aermawf nga. Teugar teu-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq aermawf nga, aqduimaf-anr khawfni heulof aermawf-a de. Teu-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr Miqyaer bi hawmawr-eu laer aertaq de. Nar teumirnae, haiq laer par gui tsaf ngae, deuvzaq 4-anr par gui tsaf ngae, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf mawqle-awr uqduq pyurle ngae keuvni, nawmaf-anr ngar bosav hawpir naeq ma. Aqyawf aqduimaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, de, aqduimaf mawqle ngae uqduq pyurlar ngae keuv aqduimaf-anr aqyawf hawsav naeq ma, bosav naeq ma laer aernaeq-a. Teugar teu-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax pyeuf nga. Nar par gui tsaf lef ngae, nawmaf-anr bae-eu ghaq ngar ma laer taq. Nawmaf-anr bae ghaq ngar ma nar, Miqyaer aermawf nga-awr, Miqyaer aqduimaf aermawf nga lawr. Aqdui ha-anr bae-eu ghaq ngar ma laer. Nar, nawmaf-anr ngar hawpir naeq ma laer. Nawmaf-anr ngar hawpir naeq ma aer deuq, aqduimaf-anr aqyawf hawpir naeq ma laer aermawf nga. Nar, nawmaf-anr ngar ngaeqghae-awr kakhof ma. Aqduimaf-anr ngaeqghae-awr kakhof ma laer aermawf nga. Sanqpaq Miqyaer aqyawf, heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr bidzaf Kali gar aermawf mae de. Aqyuif aqnyir-aer teugar dui hawngae, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq, maqyaer maryaer daef maqngeur. Maqyaer maryaer pyeuflar-euq jeq keuv maqngeur. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, Miqyaer arpyar jav-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu lafkhoer baetaq-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr bosav luf mae. Aqyuif aqnyir-aer nymrcif ghaq yurgeuf teu-aq, aqduimaf maqyaer maryaer daefluf maqngeur laer garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf teu-aq, iqnan haiq laer aernaeq mawfnya. Iqnan nawq-eu zir, nawq-eu daefzir lafkhoer nawr narhaq-awq sher, ngar aqjeq gharduq daefle nya laer. Miqyaer ngaq-anr cawba luf mya laf laer, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae luf mya laer, nawq-eu daefzir nawr tiqpov narhaq-awq sher. Maqngeur nar aqdui-euq daefzir, aqdui-euq daefzir tiqpov narhaq-awq sher. Narhaq ngae tiqjawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae Miqyaer nawq-anr aernaeq laf taef-a. Aernaeq laf ngae tiqjawr nawr siqduq mae. Nawr maqyaer maryaer daefle maqngeur-a laer. Nawr Miqyaer-anr, Miqyaer nawq-anr arpyar jav-awr nae, nawq-anr mirtsaq khoertav bidaef le teugar teu-aq, Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-awr nae, aqyawf nae bawqtov tov taq-eu lafkhoer daefle mae laer aqdui ha-anr siqduq-a mae. Aqyuif aqnyir-aer haeq nymrcif heugar nae bijir ma. Uqshoe ba aer-eu lof-aer, aqdui ha arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma laer aer-euq lof-aer, aqyuif aqnyir haeq gardeuq-anr aqyuif aqnyir nae boftaq gar tiqpov tiqpov aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma. Aqyuif aqnyir-awr aqsur sar boftaq nga laer, nymr ngar arcuiv guiqdov ma teq gardeuq aryamq tiqhaeq zmq-anr nae gardeuq hawlar ma. Aqyuif aqnyir-awr gardeuq comment teugar deuq tiqpov hawlar ma. Aqyuif aqnyir de, taqgeur tiqteq dawqtawvluf arcuiv pan gardeuq arcuiv aryamq arcuiv cuiv yawr haeq gar aqnymr haeq heugui laer ghae ngae, bof-anr lef nya taef-a de. Gardeuq aqjeq aqjeq laer aqsur aqjeq bof-anr mawf nya laer de nar, aqjeq narhaq-eu jeq jav, narhaq-eu dawq jav nar khawf ni narhaq nya taef-a. Nar ngar siqnya nar ngar aerkhof naeq ma, maqsiqnya nar-awq ni ngar teugar teu noeqtaq-awr nae maqngeur nar gar bofdov taq-awr nae ngar narhaq duq-ir nae ngar gardeuq lar nae tsafgaq naeq-ar ma, maqngeur nar ja shaw naeq-ar ma. Aqyuif aqnyir nar, ngar geu ngae dzoerlar nga laer aernar, aqdir aqmar nar, jawrnan dzeur-euq tiqnan nan naqliq 12 laf-anr nae 1 laf-anr keuvni dzoer laer taq aerlawr khawf ngar maqdan nga. Aqyuif aqnyir maqdan mirnae saqlaqma niqniq-anr bi dzoer ma. Nar saqlaqma niqniq nae dzoer nya taef-a. Saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerluf ma de. Nar nyiq nan tiqnan nar geu nan nga laer aernar ngaq nae dzoer de. Nyiq nan tiqnan nar iqnan lof ghae jawrnan dzeur-euq smq nan ngae nan naqliq uqcif paw lawr naqliq 7 laf-anr nae 7 laf guiq-eu nae danqbae-awr nae heulof dzoer ma. Nar ngar gardeuq lar nae aqyuif aqnyir naeq-aer tiqkawv lof dzoer-a nae ngar haiq gardeuq-anr hawrjeq nawqha nae boftaq-eu nawqha narhaq dawq teu ngaq nae maqaer khof nya-euq khoer nawmaf-anr aerkhof naeq-a ma. Aqyuif aqnyir haiq gardeuq tiq ghaq boftaq-eu yawmuiq mir-a de laer boftaq nga-awr teugar heughaq tsawrmyanr aqjox-a. Nar teugar deuq laer bof-anr taq-eu deuq taef hawma aqyuif aqnyir-awr gardeuq tiqpov hawjir taef-a. Tiqkawv lof gui taef-a teugar deuq lawr. Miqyaer nuigaq yawhuiq mae laer aertaq-euq. Nar aqyuif aqnyir khawfni gui nya taef-a-awr. Teugar deuq-anr tiqpov par gui lar ma hae. Guiqlanq huiq nya de, aqnyir saqlaq-or laer, Miqyaer nawq-euq zawqjir-anr jawr taef-a laer guiqlanq ma de gardeuq bofkhof naeq le-eu de. Nar aqsur ghaq guiqlanq shar caw-eu jeq jav nar khawfni bof-anr naeq nya taef-a-awr. Kar nmr ba tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Gardeuq laer aqjox boftaq nga teu laqkhaq caer mir-a de laer boftaq nga de. Nar gar heu ternan terghanr maqanr mirnae arcuiv tiqpov navnav arcuiv navnav guilaeq-aer mya nar, iqbax pyaeqnaeq-aq de. Teugar deuq arcuiv navnav guilaeq-aer mya. Teugar deuq nar พลอย laer boftaq nga เป็นคนดี พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราให้อยู่เดียวดาย อาเมน laer boftaq nga. Ngeur mae de, Miqyaer aqdui ha-anr byaerdzae-awr nae maqngeur nar bae-awr hawrjeq aqdui ha-anr bae-awr nae byaerdzae taq maqnga. Aqdui ha-anr bosav luf mae. Aqmeq ma de ngar khawfni aqmeq ma de ใช่ ใช่ พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราให้อยู่เดียวดาย ngeur mae de. Nar gardeuq haeq gar Miqyaer-euq lafkhoer daefpar-eu jeq-aq, Aqmyanluf yawmuiq mae laer taq nga. Teugar deuq guiqlanq mar de, พระเจ้าเป็นแสงสว่าง laer taq-euq ghaq nae boftaq nga de. Aqkaq jeq ngar de, gardeuq-anr boftaq gar hawma de, laqma daeqtaq-eu deuq-aq, guiqlanq mar de, laqma daeqtaq-eu deuq-awr ni. Nar gar heu nar, aqyuif nymr haeq teugar teu maqgui dov nya nya de nga. สบายดี laer boftaq-eu jeq nga. Dawqcawq puq ma laer boftaq-eu jeq nga. Hawjeq law meuq-anr nae boftaq-eu jeq nga lawr. สบายดี laer boftaq nga, สบายดี, dawqcawq puq ma de. Nar gardeuq nar, Miqyaer bosav luf-ur de, saqlaq-or laer guiqlanq mar de, nawq-anr khawfni Miqyaer bosav luf-ur de, guiqlanq mar de. Gardeuq aryamq pyaeq haeq yur nae gardeuq, teugar teugar, เสียงชัดเจนดีค่ะ laer boftaq nga, nae guiqlanq mar de. Teugar heu-awq ni aqsur-aq nga, aqjur-aq, aqmeq laer boftaq nga-awr teughaq-awr. Teugar heu nar, yaerdawq khawqnymr nae bof nga de, yaerdawq khawqnymr-euq page nae bof nga te, aqkaq awr-ir laer aer hmq nae, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq aerlef nya mae de laer boftaq nga. Aerlef nya mae de, aqsur-aq guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar bi aerlef nya mae de nar, hawngae tiq ghaq maqbof-anr lef nga beu, guiqlanq huiqma de saqlaq-or. Teugar guiqlanq bishar caw-eu jeq maqbof-anr lef gar hawngae yawqghaq navluf jawrshar duvluf nga laer siqlar mya. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Gardeuq yawqjawr yawq nar teujeq nar gar shar caw naeq-a laer aer mae nar, iqnan haeq tiq ghaq maqbof-anr lef nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf jawrshar duvluf nga nar teu aqsur nga nar, artawq muiqlaer kuf, hawjeq saqlaq daqbir-euq nymrdanq nga lawr. Aqjeq nga teu ghaq zalar mir-a de, saqlaq-or, aqmeq, aqmeq mar de, teu-aq saqlaq daqbir-euq nymrdanq. Ok de, haeq gardeuq, maqbof-anr lef-awq ni aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Aqkar nmr, aqnymr guiqlanq shar nae, aqnymr guiqlanq shar nae aqkar nmr ba gardeuq aqyuif nyir nae arcuiv ngaeqcawq nae, aqnymr guiqlanq sharluf ngae gardeuq bof-anr lef nya mae de. Ngaq nar aqkar nmr gardeuq aqyuif nyir nae arcuiv dawq ngaeqcawq nae, hawjeq uqshoe ba aer-eu lof-aer, aqkar jawr-anr maqngeur nar nya, hawjeq maeqhu paw le tsaf le ngae, le tsaf le ngae, hawjeq Lav meuq-eu jawr-eu, Lafbuiq meuq-eu jawr-eu, Ma meuq-eu jawr-eu, Vietnam meuq-eu jawr-eu deuq, saqlaq deuq kur nae gardeuq ghaq bibif-a ma laer aer-eu khoer arcuiv ja sawr-a ma. Aqdui ha gardeuq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw-a ma aqyuif nyir. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Covid teu gar teu jav ngar siq aqyuif nyir, yawmyaq jav ngar siq Covid garkawv shar caw lar ma. Nar aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-euq dawq teu gar teu sharpov-eu shaqdaef shaqnar anr-ar ni laer shar caw ma aqyuif nyir. Nar, gar nar, aqdui ha-euq aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq yagaq ni. Iqnan aqdui ha-euq aqkaqzaq, aqkaqzaq-eu page laer nga lawr, aqkaqzaq-eu ช่อง maqngeur nar, aqdui ha aqkaqzaq gardeuq ไลฟ์สด nae gardeuq dzoer mirnae aqkaqzaq gharduq shar caw ma. De, aqcawq tsawrca-awq maqshar jawr laer maqshar caw laer aer maqngeur, aer lawr khawf iqnan-aq, hawjeq lawr cawqcawq laer nga lawr, hawjeq taqdov taq-awr nae lawr, taqdov taq-awr nae aqkaqzaq-anr shar caw ma laer aer ma. Uqshoe aer-euq lof-aer tif nar aqgeu jeq nga nar Covid garkawv, Covid garkawv aqgeu jeq nga laer aernar, iqnymr อยากฟังเรื่องราวดี Hawjeq Covid garkawv aqnymr Covid jav ngar siq. Covid jav mirnae Covid teu ghawqmya jeq lavtsoeq-ar nga aqyuif nyir. Guiqlanq maqshar nyani, cawq maqcawq taf nyani, arhu dzeurlaf lof-aer cawq maqcawq taf nya nar gar yaerdawq khawf nymr khawf ni yaerbof dzaw-euq khoer maqdzaw le nyani. Heulof-aer shaqluf nga nar teumirnae Covid garkawv shar caw-a ma nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawf ni aqgeu jeq nga nar aqdui aqkaqzaq Kalizaq deuq Miqyaer-euq dawq sharpov maqngeur nar Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf mawf-eu nar, shaqdaef shaqnar urlar-awr nae aqcawq-anr ghaq bifnaeq nyani. Miqyaer-euq dawq sharpov-awr nae Miqyaer dawq gui nar nuima lafkhoer ghaq zalar khoer aqcawq-anr tsafgaq naeq-aer mawf mae aqyuif nyir. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq pov-eu teu shaqdaef shaqnar anr ni, shaqdaef shaqnar urlar ni, aqdui ha tiqkawv lof shar caw ma nar, smr jeq tiqjeq nar khawf ni aqgeu jeq nga nar aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkaq jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur-euq kakhof-eu jeq yawqghaq navluf zanya ni laer shar caw ma aqyuif nyir. Guiqlanq shar ma aqyuif nyir de tiqkawv lof-aer, ngaq nae tiqkawv lof-aer shar taef aqyuif nyir. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur nawr-aq aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda-or hae, iqnan ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ngamaf daefzir lafkhoer ghawqmya jeq keuvle teurle mya. Aerlawr khawf, nawq-anr ghoe tsawrhaq yawmuiq jeq za-awr, nawq-anr ghoe tsawrhaq nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq yamawr mae laer aertaq-euq lof-aer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or, Covid nargawr teugar teu-aq, byov-ir ni ngamaf maqjan nya. Aerlawr khawf ngamaf daefzir-anr keuvle-awr nae ngamaf daefzir narlar khawfni, nawr ngamaf-anr maeqnaeq-eu jeq maqngeur nar, ngamaf-anr bi dzawgeuf-eu jeq jav-awr nae, arpyar jav-awr nae nawr bi keuvle mae laer ngamaf jan mya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nargawr ghanrcae ngamaf yadaef ngae, nawr yasiq tsawrganr bifnaeq laf. Ngamaf aqjox daef law nya-eu, ngamaf aqjox daef-eu, aqjox yadaef-eu, aqjox yajanr, aqjox yasawr-eu laer, Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr arduq artiv taqbaw naeq-awr nae, yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawrle-awr nae, ngamaf-anr dzoeqdzaq mrnya ni, ngamaf dzoeqdzaq mrnya ni nawr jawr nae sheuq naeq. Aqda-or, haeq gar Covid nargawr nyawqler nae maqngeur nar, Covid nargawr baqdanae mrdzaq khawf dawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, maqmr dzaq maqkhawf dawr nyani shaqluf jawrnar khawfni, Aqda-or, nawr aqyawfmaf-anr garma yawshuif shuif laer pan dan naeq-awr nae, aqyawfmaf mr dzaq khawf dawr-eu jeq yawshuif shuif ardov-aer ni, nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq lawr. Aqda-or, jan mya, nawr ngamaf-anr guiqlanq bifmawf mae laer, nawr ngamaf-anr kurluf mae laer, nawr ngamaf-anr uvlar-awq li-awr laer kurluf mae laer jan ma. Nar teumirnae Aqda-or, haeq nawr Covid nargawr ghoe nae ngamaf-anr nawq-anr bisiq nya dzaeqlarni, maqngeur nar ngamaf-eu daefzir sarkir yawmuiq bidov-ar ni nawr ngamaf-anr gar mrnaeq-a mae laer jan mya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma de. Covid nargawr jav khawfni nawq-anr sharpov-eu teu myaq dzaeqlarni nawr jawr nae sheuq naeq-awq lawr. Aqda-or, haeq aqkaqzaq Kalizaq deuq nawq-anr sharpov-eu, nawq-eu dawq-anr dzawmawf-eu, nawq-eu dawq-anr povtser-eu teu shaqdaef shaqnar anrlarni, Aqda-or, nawr yawqghaq navluf Kalizaq yawqghaq navluf-eu, aqkaq Kalizaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer nawr toeqciv-awr nae aqyawfmaf saflar khoer yufkhav taq-euq maqnoeq maqbeur ni jawrluf khoer lavnoeq lavbeur-awr nae, Aqda-or, haeq yawqnan navluf nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr povtser-awr nae, uqcif paw uqshawq paw povtser-awr nae, nan-anr paw aqyawfmaf mr dzaq khawf dawr-aer dov-ir ngae, nawq-eu dawq yaja, nawq-eu dawq khawq-ir ni aqyawfmaf mrnya ni nawr jawr nae sheuq naeq. Aqda-or, haeq nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma de. Aqkaqzaq nawq-anr siqnya lar-eu gar, nawq-anr siqnya lar-eu deuq aqyawfmaf shaqdaef shaqnar urlar-awr nae nawq-eu dawq tsafgaq dzawrgaq-eu deuq dov-ar ni, nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma. Aqda-or, haeq gar ler nae nar, aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf nawq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, nawq-eu kakhof-eu jeq zanya ni, nawr aqyawfmaf daefzir-anr ghawqshaq gaqnaeq laer shar ma. Aqda-or, aerlef-eu nar nawr-aq ghawqshaq gaqnaeq taq mae Aqda-or. Aerlawr khawf, nawr aryamq arlawr tsaqni, nawr aqyawfmaf-anr dzoeqdzaq bimr-eu maqngeur nar, mirtsaq khoertav jawr-eu ngamaf aqkaqzaq deuq tiq ghaq tirghaq ghawqshaq bigaq-eu laer ngamaf-anr ghoe-awr nae bigaq-ir-eu laer nawr janrlaq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr heu pyeuflar nyani, pyeufler nyani, nawr ngamaf-anr yawshuif shuif laer noeqdov nyani maqngeur nar, ngamaf-anr ghaq, ngamaf-anr pyur maqngeur nar, yawqjeq navluf heujeq byan nyani nawr bifnaeq laf. Aqda-or, haeq aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq jawr yawqghaq navluf aqlaf, yawqghaq navluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Guiqlanq shar ghaq-awr aqyuif nyir-anr haeq gar uqshoe aer-euq lof-aer, aqduimaf tiqkawv lof-aer gardeur-anr bof lef taq gar tiqpov par haw ma. Aqjox nga nar, อยากฟังเล่าดี laer, เรื่องเล่าดี laer aer jeq nga nyir-awr teugar teu nar guiqlanq shar caw laer keuv ma. Teugar aqsur-aq nga, bur, aqjeq nga teu bur awq laer, ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf de. Nuima nargawr narluf ma, narluf ma. Awr, โรคหัวใจ laer nga, โรคหัวใจ laer. Uqshoe ba maqhaw mawr nya de, iqbax sharpyaeq ma haeq ngar, aqnymr shar ma, aqnymr nae shar ma nga. โรคหัวใจ laer luf-eu teugar teu. Guiqlanq shar ma de ngar tiq guiqlanq shar ma gar heughaq-anr shar sharnaeq ma. Aqda-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma de. Nawq-anr tanqshar ma Aqda-or. Sanqpaq Yeqsur nawr Miqyaer mae. Nawr mirtsaq khoertav oe-awr nae, nawr mirtsaq khoertav canluf ngae, daefle ngae nae myavnuiv myavbaef baefluf-eu tsawrhaq-anr myavnuiv bimawr nya ni nawr janrnya mae. Aqda-or, khoerngae tiqcaw tsawrhaqzaq hawmawr ngae heulof-aer mae. Tiqjawr-ir maqmawr haw-aq laer mirtsaq teu bae-aer nae, mirtsaq teu nawq nae baetaq-awr nae javlef-euq tsawrhaqzaq daefle nar, mirtsaq khoertav daefle nar, daefle ngae nae myavbaef baef-eu tsawrhaq-anr myavnuiv bimawr-ar ni janrnya taq tiqghaq-aer maqmawr haw-aq laer taq mae. Aerlawr Sanqpaq Yeqsur nawr janrnya mae. Teumirnae Aqda-or, haeq teugar heughaq-anr iqnan gardeuq-anr nawq-anr tsafgaq dzawrgaq naeqlar-eu. Iqnan nae nawr aqyawf-euq nuima-anr toeqciv-awr nae aqda-awr hae, aqyawf nuima nargawr narluf lawr hmq-anr cav ghae luf teu nawr yawf lavsav naeq lawr. Teu baqdanae aqda-awr hae nawr aqyawf-anr sarkir yawmuiq bidov-a lawr. Aqda nawr Sanqpaq Yeqsur nawr mirtsaq khoertav jawr ngae heulof aer-euq mae. Zaqlanr deuq nawq-anr narhaq lar-euq mae. Daefle ngae nae myavbaef baef teugar teu aqyawf iqbax mr mirnae-a laq, maqngeur nar aqyawf aqda aqma iqbax mr mirnae-a laq laer nawq-anr narhaq lar ngae tiqjawr nawr heulof aernaeq mae. Daefle ngae nae myavbaef baef-eu teugar teu-aq, aqyawf aqda aqyawf aqma iqbax mr mirnae maqngeur-a, aqyawf iqbax mr nae mirnae maqngeur-a laer aernaeq mae nawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer gar mr mawf mirnae mae laer. Aqda-or hae iqnan teugar heughaq aqyawf nuima-euq nargawr narluf-eu lawr hmq-anr cav ghae luf teu khawfni nawr nawq-euq gar mr laer bi narlar-euq mae. Nar teumirnae nawr aqyawf-anr gar mr naeq lawr, iqnan aqyawf nawq-anr tanqshar ngae. Aqda-or hae gardeuv nae le nar, aqyawf yawf daefzir lafkhoer sarkir yawmuiq dovlar-awr nae nawr-aq aqdir aqmar Miqyaer mya laer aqyawf yasiq duq-eu gharduq nawr aqyawf-anr lavsav naeq mae laer jan mya. Nar teumirnae aqda-or hae dawqtawvluf shar-eu teu-aq, dawqtawvluf teu-aq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-awq laer aer-eu mirnae, iqnymrcif Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma laer shar ma. Aqmeq. Iqnan hae guiqlanq shar caw naeq ma de, uqshoe ba maqmawr-eu mirnae, iqbax jir shar pyaeq ma aerlawr maqmya, Miqyaer-euq gharduq maqmya de. Gardeuv-anr guiqlanq ma de hae gardeuv-anr bof-anr lef-eu ghaq-anr khawfni guiqlanq shar caw naeq-awr nae, aqduimaf haeq laer aqyawf nymr garkawv tiqkawv yawnymr nymr laer heulof ja mawf nya. Teu-aq khoerjeq-aq saqlaq tiq ghaq nae ja taq aqyuif nyir. Nymrpar narhaq aqyuif nyir de gar teu aqyaer yawhuiq maqngeur. Yaerbof tiqtsanr taq maqkuv sanqbof-anr heulof taq, nawr guiqlanq shar ngae, nawr aqgeu jeq za mawf nar khoerjeq shar-awq laer, nawr shar ngae tiqjawr nawr jan nar khoerlof pyeuf-a mae laer, nawr aqjox jan nar khoerlof pyeuf-a mae laer taq. Iqnan aqdui ha guiqlanq shar ngae, aqjox jan nar khoerlof pyeuf-a nga aqyuif nyir. Saqlaq khoerghaq lof-aer taq, aqyawf bawma nar-eu nargawr narluf jeq, โรคกระเพาะ, โรคกระเพาะ ghae luf-aer aer aqyawf. Nar aqyawf saqpir maqdzaq nya laer, saqpir circir laer dzaq khawfni, กระเพาะ teu narlar mirnae aqyawf shirpar narlar laer nar mawq-awr aqyawf-anr nargawr lavsav-eu mawq-awr aqyawf aer nar, nawr saqpir taq dzaq de, hawq ghawqmya taq dzaq de laer, saqdeuf yawtav taq dzaq de laer dzaq nar nawr arcuiv oeqkhof ngaq khof-anr maqpar daef nya nga laer nae shir yashir nga laer. Nar saqlaq khoerghaq aqyawf jawrnoeq-ir ngaq laer nar haeq laer aer, aqyawf lawr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-iq laer aqyawf, ngaq-euq nargawr teu bi taq-ir naeq-a laer, guiqlanq shar ngae tiqjawr aqyawf haqmae maqboeq-a aer maqjir jan ma laer taqler ma laer, heulof-aer ngae tiqjawr nar, aqyawf uqcif paw yuf ngae shar-awr nae nishawq keuv nya laer-a, ghawqnyoer janr taq jeq aqyawf miqzaq nar saqpir hmq-anr jeq, ngar hawjeq bawma nar-eu nargawr jav mirnae maqdzaq nya laer, heulof noeq nya jir nar yawf, heulof noeq noeq-aer yawmyav khof jawr-eu jir nar yawf lawr. Nar haqmae maqboeq-aq ngar jan ma, nawr ngaq-anr lavsav naeq-aq mae, ngar hawjeq kafpawr nar-eu maqngeur nar bawma nar-eu teu taqler mae laer aer-awq lawr khawfni, aqyawf maqdzaq peuq-eu khoer-aq, aqyawf nae shar-euq lof-aer maqjan luf lof-aer nya laer aer nga. Aqyawf aqgeu jan nga laer nar, ngar narluf-a siq laer aer mirnae saqpir maqdzaq peuq nya laer. Khoermirnae aqyawf narluf laer janluf nga khoer, aqyawf haqmae maqboeq jan ma laer aer-awq ni. Nar teumirnae aqyawf nae janluf-ur pyeuf-ir taq nga khoer, maqtaqler nga lawr, aqyawf narluf-a laer. Khoerngae tiqjawr aqyawf tiqnan keuv-a ngae aqyawf noeqtsaev lar-iq jeq. Maqkuv sanqbof-awr haw ngae, nawr shar nar nawr shar-euq lof pyeuf-a mae laer, nawr janluf-ur pyeuf-a mae laer, ngar shar-euq nar ngar yajan mae taqler mae laer aer nga. Nar khoer aer ngae tiqjawr aqyawf uqcif paw shar nae uqshawq paw keuv nar, aqyawf lof noeq, aqyawf miqzaq-anr laer naeq nga. Ghawqnyoer yawkuir kuir-aer janrlaf-awq laer, saqpir keuv tav taf-aer dawv-anr laer, ngar taqler dzeur ma laer, mircif ngar Miqyaer-anr shar ma laer, ngar jan nar heulof pyeuf-a mae laer aer laer dzeurlaf ngae aqyawf jan ma laer aer-awq ni saqpir maqdzaq peuq nga lawr. Ngar narluf-ir siq laer heulof noeq mirnae, aqyawf janluf lof-aer heulof-aer ghae nga lawr, maqtaqler nga. Nar dzarpov-aq taqler ma laer jan ma laer noeqtsaev-awq mir-a. Or ngae pov aqyawf miqzaq tsawqguv-aer aqjeq, or aqjox ghae ler saqlaq hawr jeq ngaq haqdzir-aq teughaq laer aqjox dzaq peuq lar ler-eu laer, nuicaev dzaq ma jer la-awr nar, nar nuicaev dzaq nya, ar-eu tiq ghae nar uqma nar mya jer nya. Uqma nar nae yashir mya laer noeq-aer mya jer nar, shir mya laer noeq-aer nar, Miqyaer-or, ngar jan ma nawr ngaq-anr lavsav taq mae laer, ngar jan ma laer aer maeq jer nar aqyawf, ngar jan ma laer aer nae, nar, khoergar keuv nya laer-aq, narluf-eu siq jer. Navba deuq-anr khoeryar-anr tawqlef nga, lavsaf duq-eu tawqlef ngae tiqjawr hmr ngae keuv noeq ma jer yawf, ngar taqler dzeur ma, ngar taqler dzeur ma, ngar taqler dzeur ma laer, ngar khoerlof shar ma laer, ngar janrluf pyeuf-ar mae nar, aernaeq nyiq laf smr laf geur nya, nar khoer taqler-a jeq. Taqler nae mawq-awr nargawr lavsav-eu ghaq haw ngae tiqjawr, taf laer zanqler-a jer. Haer, garhu nawq-eu bawma teunav nav nar-eu laer, baqlaer ni teunav ghae aqjeq tur sawv ni aqjox pyeuflar ler heu laer jeq. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar-eu zanqler paq ghae tiqjeq pyeuf nga. Khoergar nae nar aqyawf tiqdaev ni tiqbyan tiqluf dzaqdzaq can ma jeq, tiqjawr mq nar lar jir aqnymr khoer taqler-eu 50 khof byan ma laer aermawf-a. Aqyawf nymr 70 khof byan lar laer aer-a. Nar heu ghae ngae tiqjawr ghawqmya pov jav nya aqyuif aqnyir-anr aqdui ha daefzir de, yawjeq majeq uqduq nar lar nga aqyuif aqnyir-awq. Uqduq nar nae Miqyaer guiqlanq shar nga lawr. Aqda Miqyaer-or, ngar uqduq nar nya. Nawr ngaq-anr lavsav naeq-aq laer aer shar nga lawr. Shar ngae tiqjawr shar ghaq-anr nae aqdui ha yapala dzaq-ir mya lawr aqyuif aqnyir. Khoer aqjeq-anr dzaq-ir nga aqyuif aqnyir. Yapala khoer dzaq nar taqler-a laer noeq mirnae, uqshoe aqdui ha nae guiqlanq shar khoer aqgeu byov maqsiq aqyuif aqnyir. Haeq teu nga aqyuif aqnyir. Maqngeur nar, yapala maqdzaq nar maqtaqler-a laer noeq mirnae dzaq-ir nga lawr aqyuif aqnyir. Aerlef nar, aqdui ha maqtaqler-a laer jan-euq mirnae, aqdui ha nae jan-euq lof za nga lawr. Maqtaqler nga lawr aqyuif aqnyir. Teumirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu teu teumirnae arsiq maqsiq lar-eu teumir nga, maqhaw yamawr-eu mir nga aqyuif aqnyir. Nar mirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu teugar teu yajan nga, maqtaqler-a laer jan nar nawr maqtaqler lof-aer za nga. Aqmae maeqboeq-aq aer mya, jan ma laer aer lawr nuima lafkhoer hmq-anr aqyaer huiq janluf ma laq laer. Teumirnae nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof bifnaeq mawf nya. Aqdui ha shar-awq. Shar nar, nawr khoerlof za mae. Khoerlof jan-awq. Nawq nae shar-euq lof-aer nar khoerlof pyeuflar mae. Aerlawr khawf shuiq saqlaq heughaq aer-eu lof-aer, shar nae jan nae dzaq-awr nae maqnar lar maqngeur aqyuif aqnyir de, narlar nga. Aerlawr khawf darlar ngae-aer tiqjawr nawr ya tsuv taeq taq nga, ya tsuv yif taq nga. De, ya tsuv yif taq-awr nae tiqcmr mur nyiq cmr mur laf laer naqliq tiq laf nyiq laf laer nar nar khoer bi taq-aer nga Miqyaer. Nar heu mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer naeq mawf nya. Guiqlanq shar teugar teu tiqpov navnav yawqha daefzir nae-aer tiqpawf maqtaf-eu jeq shar nya laer dawq ja ja muiq-eu tsawrhaqzaq bi narhaq muiq-eu heulof shar nya. Yawjeq majeq, ngar yawjeq majeq aer ma de. Yawjeq majeq aer ngae, Aqda Miqyaer-eu laer, nawr ngaq-anr sheuqghae luf mae laer ngar jan ma laer, ngar iqnan gardeuv laeqlar calar teugar teu-aq, nawr ngaq-anr sheuqghae luf mae laer jan ma laer lof-aer ma nga. Aerlof-aer nuima lafkhoer Miqyaer sheuqghae luf nar aqjeq mirnae tuvlof-aer laeqlar calar ler heu laer noeq noeq jawr nya deuq aqyuif aqnyir. Heulof noeq nya aqyuif aqnyir. Teumirnae mae aqyuif aqnyir aqdui ha tiqpov navnav maqjan khawfni jan geuf-eu beu laer mawr nya aqyuif aqnyir. Heu aqcawq-anr aer maqngeur de, ngaq mawrdo aer ma. Ngar yawmyaq pov jav-aer heulof-aer maqjan khawfni jan geuf-eu khoer-aq aqcawq-anr jan geuf-ir maqngeur, Miqyaer maeqshi keuvpar jan geuf nya siq. Aqyuif aqnyir, teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya aqyuif aqnyir de. Nar haeq gar arsaq saq-aer ngae, gardeuv nae aqsur-aq jeq par bof-aer taq nga. Teugar teu, aqjeq bof taq nga, teu aqsur-aq nga, พระเจ้าเป็น Haleluya, Aqmeq laer boftaq nga-awr nar guiqlanq ma de. Arsaq saq-aer ma de. Ghaenya nar yawqmir navluf dzoer mawf mya aqyuif aqnyir nae nar, heu nar maeqhu paw le tsafle ngae yawqmir navluf aqyuif aqnyir nae heulof dzoer nyani guiqlanq shar caw naeq-a de. Gar yawmyaq jeq yamr mirnae yawkhar maqdzoer nya nga aqyuif aqnyir. Nar heu nar mrsheuq nya lar nae yawmyaq jeq yamr khoer maqya mrni dzoerlar-eu laer aermawf maqngeur de. Yawmyaq jeq mr khoer arduq artiv taqbaw taq-awr nae, aryamq arlaw taqtsaq taq-awr nae laer dzoeqdzaq mrnya ni laer, khoer khawfni maqbi teq ni teu khawf mrnya ni laer aermawf nya aqyuif aqnyir. De aqyuif aqnyir de guiqlanq ma de. Miqyaer jaceuq ma de. Aqmeq. Aqmeq de. Aqyuif aqnyir-awr gardeuv nae nar aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae ghof-aer ma de. Nymr keuv hae 80 ghaq dzaeqni hawluf ngar siq. Guiqlanq ma de gardeuv cae tae naeqlaf-eu aqyuif aqnyir-awr. Haeq gar aqdui ha Miqyaer caev ngae, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20-anr nae aertaq mae. Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu, aqdui ha-anr bi uvlar laer dawqluf, aqdui ha yawqha-anr of-eu jeq pir nae, yawqha-anr daefmawf-eu jeq daef-anr nae, yawqha har noeq har luvluv daef mya. Khoerngae tiqjawr nmr iqnan nawr tiqgar ir har maqza ni nuima narluf maqngeur nar, noeqshaq noeqkaf luf-awr nae, maqngeur nar ardanq bae mawf-eu nar, arkhof armyav khof khof lar khawfni Miqyaer-euq lafkhoer baepar-awq laer heulof-aer mawf ya. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae de, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Heu nar, gasiq dzeur-awr nae smq nan ngae nan naqliq shif lafgeuf-anr dzoerlar ma de. Aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof-aer yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf haeq dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr,